God, for he is my righteous way. He has made me whole again. I will sing forevermore. As I stand firm and sing to God, for he is my righteous way. He has made me whole again. I will sing forevermore. Amen. Haleluya. Tunamwambiaje wale ambao hawajapata nafasi ya kumwabudu Mungu katika sehemu ya nyimbo? Tutahakikisha kwamba tuko na muda wenu wa kipekee kufanya shughuli hiyo. Choristers, take it away. Sifu, Tusimame wote kwa wimbo wa sifa. sifu Mungu kwa rehema, enyi viumbe popote, wa juu pia sifuni. Baba, Mwana naye Roho. Amen. Most gracious, kind Heavenly Father, through the powerful, mighty, holy name of Jesus, we have congregated here in thy presence, thy holy supper, in order to worship you. One thing I know, Lord, all of us being here is not an accident before your eyes. You knew this day before the foundation of the earth were made. And you said it's worthy for us to come together in order to worship you in truth and in spirit. And in the presence and the congregation, people from all walks of life have just come. We have the soul artist fraternity here today who have surrendered their lives to praise your holy name through songs. We have so many choirs that have just come for this great occasion to stand with the little daughter of ours called Mora. It has been so wonderful since we started this program, and we have seen how wonderful wonder you are. Thank you, Lord, for the programs that have gone by. In the hours come that we are about to hear your word. May heaven come down and share with us. May you revive us. May you help us to understand that indeed, without you, Jesus, life is meaningless, useless, vanity of all vanities. Jesus, we have kept quiet. May heaven come down and tabernacle with us. And if there is anything as the power of darkness that may come to disrupt this program of today, we declare and decree that in the mighty name of Jesus, let all the Jericho walls come down. May your will be done, and may you use your man servant as he decreases, you increases, you increase in all areas. May your will be done, because we don't know how to pray, but one thing we know, when you walk with us, we are more than conquerors. When you will walk with us, we have a destiny. You are the one who can speak and things will change. You spoke then, even now you are about to speak. And when you will speak, I know we will never remain the same. When you will speak, surely we'll have a destiny. If there is anything contrary to the expectation, may you take control. I speak the name of Jesus above every name, that may you take captive every power of the devil. And at the end of the day, help each and every one to confess through our mouth indeed that we have met our Savior and our lives have been changed. You are the same yesterday and forevermore. For we pray and trust in Jesus' name. Nere ense engiya kobua, as'okwegena twayerora. The Lord is good, and all the time. Natenenire naende ase okobaarigania ase erieta ria Yeso. Tebia oyomore komo ng'a feel at the feet of Jesus. Egento ekemo ekero ki'Abakristo abange batachiire igoro nogotaigwera. Mbuya more konyora bara, lakini mbakoreti ki? Lakini mbaria. Oriango oyio more komong'a nora? Motebe bono feel at the feet of Jesus. Nigo natenenire ase okwarigania program, akwarigani bake ase chidakika ibere isato, togende ase program. We are behind schedule and we accept the challenge. Um, Ah, kobakona kweyarigani bosia Elist yane ekong'orokia ng'a ntobwate chikwaya 21 echi'etaoni plus echiaito, echiaito chire ikomi, ikomi na isano. Ntogotwara time enough ya kera omonto gotokwania. Abakwaya directors bonsi bare maate na igoro. mpaka baria totoratebe choir directors bonsi including abare ase edistrict tena igoro. All choir directors whether barue etown gose baachwe. Ase eng'encho emachine ere bosia ekobwata suka gocha bosia. Chibwango ake omorisia one save on time. Chibwango chibwango chibwango. Babekire enibosi yabo emashini eyio obabwate ere. All choir directors come up front. Choir directors eraini tose gotenena ase onde bosio mpaka moino. Chibwango ake, chibwango ake. Suka gochia moino omorisia one, extend to the other side. Yes. Ah. Twachakire erieta rioki ogoteba nekware. Mbuya mono ase ribaga nabakwani mbuya more. Mbuya mono. Zabulon Oeli Nyantaro Church Choir. Thank you. Nabakwanire mbuya more mwensi. Mbuya mono. Agnes Nyamakoroto korwa Nyamakoroto. Agnes Nyamakoroto korwa Nyamakoroto. Happy Sabbath. Nabateba gose egasi na moango rikondo. Naboigo? Nateba Agnes Mosiori korwa Nyamakoroto Ambassadors. Okay. Otebire. Happy Togenderere. Sabbath. Happy day. Happy day. Happy Sabbath. Grace Ongwae from Grace Ongwae Salute you from all. Messengers. Commander Peterson, Stanley Church Choir. Thank you. Nainche tiga mbakwane mbuya more. Jackson Omwando korwa Kebuko Choir. Happy Sabbath. Happy day. Abigail Ogechi, Kisii Life Church. The choir is Evangelion Ministers Choir. Iro orange erieta rie choir. Evangelion Ministers Choir. Good. Hello there. Habari zenu? Mie ni Ondari Matongo SDA Church. Happy Sabbath. Happy day. Samuel Bitange, Njoro SDA Church Choir. Happy Sabbath. Joshua Mong'umbu, Biosiago Church Choir. Nabakwanire mbuya more mwensi. Nelson Areba, Director Kiamteng Church Choir. Abare moyo koranga goboko iga. Mbuya mono oyo Julius Nyamba nokonu korwa Nyanzaro, ekwaya ekorwa Ellen Ministers Nyanzaro. Charles Kurura, Makoroto Christian Soldiers Choir. Wakiri Wairire Lawrence Makor Christ Graduate Minister. Happy Sabbath. Happy Sabbath. Abande mukirete na wanyite muno okwanu kuri moina mutete goitaba. Cornelius Olino Mbati. Kwaya kuri kuria misiani Newborn Choir. Mbuya mono sana. Dismas Nyang'au Atuti Kambini SDA Church Choir. Omorega. Kenneth Nyakeri Champion SDA. Happy Sabbath. Tabitha Isoe Gesabaku Church Choir. Ramburanga okoboko iga ase eng'encho yogokwania abanto aba okobasabera amaya mono nabase nikaranso all solo ministers up front all solo ministers up front all solo ministers up front Yaani solo artists wote tafadhali kwa haraka sana tusimame hapa mbele. Please do it quickly. Extend, extend, extend. Save on time. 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 Wanapoingia pastor, naomba sijui kama hawa wanaitwa the Gosi. Hawa wanaitwa the Gosi. Wanaitwa the Gosi Adventist Solo Ministers. Kikundi eke nabo gekorokwa igo kebwate abateri be ekanisa egi Adventista ekaunti ya Bosongo na ekaunti ya Arari. Noo torwete abo igo na abange bari. Gwaetanirie amachiko karwo abo. Amen. Karwo abo gwaetanirie amachiko. Nakori. Tenera ini. Kere pulpit yasoire tobwate richiko rie pulpit. Lakini rero twakorire. No problem gwakorire. Bang'ere rikondo. Kora bwango. Happy Sabbath. Happy day. I think mimi ndio mzee kwa wote. Nimeimba miaka mingi kuwaliko. Jina naitwa Molly Kemunto. Na bogo nsacha se YouTube channel. Onyora materane na amange. Ndiyo mono. Abantu abonsi mbare YouTube tebe erieta rioka. Ndiyo mono. Huyu pale YouTube ni Naomi Tamako kutoka Ramasha. Amen. Ndiyo mono. Happy Sabbath. Happy day. Enda Kiamoka. Thank you. Happy Sabbath. Happy day. Rachel Samia nyagitari ya Yesu no muterinda haleluya. Amen. Nkwani mwensi. Amina. Amen. Happy Sabbath. Happy day. Majina ni Diana Okenyuri. Amen. Nyasaye nkobakwani mbuya more oyo Delvin Biyaki Miss Pastor Mochere ninchende secretary yegekundi ekega karibu sana. Sabbath. Happy day. Happy Sabbath. Happy day. Darabel za kilimo kono. Habari zenu? Nzuri. Happy Sabbath. Kwa majina ni Nafa Apollo. Ma Jong. Huyo anaitwa Apollo, asante. Eh. Teberia tabia. Anaitwa Naf Apollo. Kwa majina ni Susan Kerubo Jogo SDA. Thank you. Sabbath. Happy day. My name is Jada Juma Mochechi. Go YouTube channel, search Jada Mo. Oyu na omwana nabo akobatinateba kare mokumi. Endelea. Happy Sabbath. Happy day. Happy day. Happy Sabbath. Edna Mora kutoka Keroka. Happy Sabbath. Siokoboko muhuko. Keith Mokaya from Nyamira. Happy Sabbath. Happy day. Ritmo Mogi, Nyabiembe SDA Church Keroka. What's the word? All the time. Onesmus K Masimba. Happy Sabbath. Happy day. Happy day. Happy Sabbath. Ramwel Mtwe, Sunshine Ogembo. Happy Sabbath. Viyaki the brand, South Mugirango. My church is Nairobi South SDA Church. Happy Sabbath. Francis Omare, Better Living SDA Church. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Simon Momanyi. Sabbath. Happy day. Stella Ariri Yeah? Stella Ariri Kurubiungu. Okay, thank you. Barenga bagusabera abateri abamaya. Happy Sabbath. Happy day. Pastor Kalikunyeba, Pastor Kengere. Nere nere mubunyi May God bless you. Thank you. Bantu bari bakoruka ng'a Harmony Singers ng'a yabarai bari. Harmony Singers ng'a yabarai bari. Harmony Singers leadership ya Harmony Singers please. Nokwarenge mutwa. Barenga bakwarigania ekiombeka ase emeroberi eyio. Mbuya mono omonene abarende naende abaseseni. Ng'ancherende Eh, suka bono kusia. Eh, omorayonde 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 ase ekiopundi eke. Harmony Singers baeri baeri kondo bakwanete akayemo. China na Iboto. Happy Sabbath. Happy day. Lawrence Makori. Happy Sabbath. Happy day. Viyaki the brand. Eh, egekundi eke iga gekorokwa Harmony Singers Group. Eh, tore chikwaya 15 n'abarai baito mbaiyoga iga but ase egekundi I'm the secretary. Echi ne chikwaya chia kitamo of which morare member yaito togocha ase ekanisa and we came together so that so we can support our talent and push the word of God together. God bless you. Happy Sabbath. Eh, nonde buna e leader se kende kia Harmony Singers. Ndomokonyi wejirudi. Eberieta Abigail Ogech, committee member and advisor of the Harmony Singers. God bless you. God bless you. Narorire abaibori bane korwa obosinange. Abanto baria barwa obosinange bonsi bitena gochia amo. Egento nkerare gekomoreka, please. Chibwango ake because of time. Chibwango nchibwango bari ba bosinange. Ah, ewa, ewa. Ah, inche mwensi inche mwensi monge nakorigereria naroche abataiyo ah no madam agotoka mateyo atene no ayere taiyo because of time because of time because of time ah ng'anchere bakwane eh chaka kao moibori Abakwana imbiya ase eng'encho chiso chiaerire oyo akwekwa Michelle Weza Plan oiga are omochokoro oito. Omoiseke oito omonene, omwana o gatato. Ah, oyo okobwatia, raise up your hand, akorokwa Christine Nyambori, nere omoiseke oito omonene ase efamiri. Oyo okobwatia iga akorokwa Sipora Moraa, Moraa mama omwabo. Lakini ntwabwate omosubati ominto osirete ore korokwa Moraa, nere oyo. Bono ng'a omong'ina akwane erieta rioka bweka. Naboga ngonkwanera aye. Inche Eunice Moraa, omogaka one Moses Nyakweba, ko nabwate ase naruete, seito ere nyaguta bwonsara onsarigo nere tata, onde oruete oo igo tamanyeti. Ee, nabaganeirie amaya na ogosasima okuya, Haleluya! Abwo nabwo abaibori ba Madamu, mama omwabo moraa. Mbuya mono. Nomo baroche. Na inche ase amarieta igo nkorokwa Moses Nyakweba Areri. Bono abana bande mbaro, tobwate omwana orenge eward, abana nabo bagenda, banga ntwache aa twensi, igo mbwate efamiri ya abanto ten children, na abande batabarekana, Nyasae abasesenie. Mbuya more, mbuya more abana ba Nyasae. Bono morae noare omoseboko oyo igo omoroche, Omonene abarende, naende abasesenie. Ongokwana moraki are abamura abamaete, naye mbakomaete, naende naye moraa. Ah, omo omorai oyo akong'inyoria ng'a riria mwarenge ritaya, eye nero twarenge amo, moinyorete uniform eye? Mbuya mono, Omonene abarende. I have that respect ase abaibori, Nyasae abaseni. Ng'anchere ntebie abarisi bane bonsi abatang'ani bare ase egati yaito, aria esara atenene igoro. Abarisi bonsi. Rambora iga. Abarisi bonsi, may God bless you. Mbuya mono. Omorisi Duke tokwani, mong'ere rikondo iga aria. Ekanisa mbuya more? Mbuya mono. Mbuya mono. Ah, omorisia one naro aria okorokwa Conrad atokwanie. Siwacheleweshe maana yeye haendi. Eki mbono babwatire. Kwa nataka nirudie. Asiwacheleweshe kwa maana yeye haendi. Marieta Conrad Nyangoso kutoka Igena SDA Church Keanja. Keanja inapatikana Igena District, South East Nyanza Field Raneni Conference. Na nafikiria nilikuja hapa na familia, ni vizuri niwatambue kabla sijaondoka. Wala nilitoka nao Keanja niwaone. Nilikuwa nimefika hapa by saa 3, nilikuwa hapa. Kwa hivyo ningependa kuwaona. Kuna mtoto huko Mkogoti anaitwa Elizabeth Stacy. Kuna kijana yangu hapa anaitwa Johnson, ni solo artist. Kuna tamtamu wangu anaitwa Nora Mora, nawe pepa mkono hivi. Kuna daktari nilikuja naye kutoka Oasis Keanja Hospital. Hao ndio watu nilitoka nao Keanja. Nipende kusema hivi pastor, nilikuwa nikuje hapa na kwaya inaitwa Igena Rock Singers. Mi mwenyewe ni mwanakwaya na huyo kijana yangu Johnson huwa tunaimba nao. Lakini bahati mbaya Igena District tulikuwa na crusade ilikuwa inaisha siku ya leo. Kwa hivyo hatukuweza kufika. Assistant choir director naye alikuwa na mtoto wake alikuwa na harusi Nairobi, hatukuweza. Wengine walikuwa wameenda huko, tumekutana njiani wakienda Keanja. Kwa hivyo tutakuja wakati mwingine. Asante. Moko basabera amaya abwo buna atangasire igo. Morisione korwa metembe tokwani. Oyio nere bw'egokwana egeka, nkorora oyo nomokoko base amang'ana. Happy Sabbath. Happy day. Happy Sabbath. Happy day. The Lord is good. Pastor, one word. Nase ne family yane bagotana iga rioka baikara. Mochando toiyo. Korora kango, my wife na abana, korora kango. Omong'ina na abana. Otwacha kwani hapa ya mora, yomoseseniwe ekero twasangama. Mbuya mono. Rira rigotoengera naki tokobairera igo, morisione atuti. Abanchwa bwairire buya. Karibu ase omoyega oyo. Yotigarete gati aria na omorandi kengere ekero riuki ngwatokwana ori si riuki tokwana notwarigani natokwana haya Pastor tarochi nabakwani mbuya more karibu twakorire igo one obongo nabo bore narorire omospeaker osiokire igo ntagete koreta omorandi torandiwe omospeaker koranche mogwancha tokwani kare Ospeaker sioka iga egento nkemoregete aa. Embura yatotonyeire. Mbuya mono. Gotokwania are kare ekero chingaki chiogokwana chire. Pastor Kengere Pastor Kengere omosani one bwa amatuko amange korwa esukuru, morandia okagocha bosia, nobwate ebuku? Oo. Tindi koira gekagoetania buna naikire iga, nabaeresa amange, mwache nomokungu. Okay. Ngosaba tore, Tata Nyasae, omosomba oo otenenire ase ogokwana nabana bao, ase egeka egeke mono, ekerengo kie rituko nokeroche, embura neyao, na intwe nabao, ogwancha kwao gokoreke, ase erieta ria Yeso omobori oito. Abadikonesi tokonya amang'ana ayio maroche motwe abwo. Tigera igo abana. Tigera igo, tigera igo, tigera igo. Okay, mbuya mono sana. Eh, eh, ai, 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 kirera igo, kirera igo, togenderere. Mbuya mono, ntete mweyariganie ase eng'encho y'amariko amachenu, mweyariganie nomore. Ekero gwatuborigwe gwaikire Mathayo eh, 13 verse 53. Ekero gwaikire oo, nyigwa ogoteba amina. Mathayo kumi na tatu ebingo biaye hamsini na tatu mpaka hamsini na saba. Ekero nkoigwa amina, inchake gosoma korwa motwe aa. Mwaikire oo? Okay. Tochake gosoma Mathayo kumi na tatu ebingo bia hamsini na tatu mpaka hamsini na saba egoteba iga, Ekero Yeso akorire emereng'anio eyio, akarua aroro akagenda ase aande aande, agachia goika ense yaye omonyene, akabaorokereria ase esinagogi yabo, goika bagakumia, bagatebania, Oyo ng'ai anyorire obong'aini obo, na ogokora okwo okwo gwe chinguru? Oyo oyo tari omwana bw'omobaachi? Ng'ina tari oria okorokwa Mariamu, na bamura bamwabo tibari Yakobo, na Yusufu, na Simioni, na Yuda, na basubati bamwabo bonsi tibari aase aase ito? Gaki, gaki oyo ng'ai anyorire aya onsi? Moto Tene twese Moto gitatokorera manene aganchese agato mwanoye akerwa gokwa atosibye oyoranche anyore obogima mobake omonene ense emo igwe. Mobake Omonene, abantu bagoke. Inchwo ase Tata Yesu abarwete, momotogie okorirwa manene. Okoboriwa ogo ikeranu, oyo bwanchire nare na eira. Mosario de bwensi ora mwegeme, kegimerwe na nyorwe okwaberwa. Mobake Omonene, ense emo iwe. Mobake Omonene, abantu bagoke. Ase Tata Yesu abarwete, momotogie okorirwa manene. Mtakatifu, mtakatifu na Mungu ishiye juu mbinguni, tunakushukuru masaa haya ya mchana, tunakualika katika mkutano huu. Mungu wetu mwema, imekupendeza tuwe hapa wakubwa kwa wadogo, Mungu wetu, kwa minajili ya neno lako. Tunapoenda kwa ibada takatifu, naomba kwamba mnenaji anapoenda kusimama, Mungu uonekane ndani yake. Ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Chize chine chiabene chisadaka eyo minto machuma oroka amenya Duke areba mutenene bwanga simule mumukie binto bira wetani bari narangeria abadikoni bande barasikatie ito batokonye bakora ase obwango machuma nasangeria abang'ina kurwa ase abang'ina amenya kurwa ase abana na Duke areba nabagaka ata deacons namokomenta please tokora ase obwango abadikoni bande barasikatie ito musangerekana bakori ba Nyasaye bakonye toba ase obwango. Byonsi namo eyere number 168 ote na kwabe kege kabwe nande siara siarire. Majuma amonoroka ninu murasangeria osabangira barasangeria inu murasangeria kurasabangira amenya amenya na abana ayete na amenya seng'encho ye chinsa imoka bweso ikaransi tebeke sadaka ase oyorang'e because of time. Bono ti igwa aba bateneine aba b'ebinto abweso ogoika ogotenena bareto nturi goeta bantoime mabagataiyo please. Byonsi ane byonsi namo eire Yesu moyo bwonsi narure mwanje matuko onsi menya sare botambe byonsi asore byonsi Ase engencho omonto oria obwate egekabu kwaimokia okoboko, yagera omonto okorora asore. Bionsi asore, bionsi asore. Gloria narure bono. Bionsi namo e. Natung'amirwa sore nyetigeme okoyese Same bionsi asore bionsi bionsi asore motoria narure. Abageni baito mbare baikira abo Jared na abande abange tobatambwe eng'ora mwariganigwe ase omosangererekano mali ekero gwatenenire nario ogokong'usa bono buya mali totene amo twensi mali ya sasa Bwana tumetoa, hatuna yaliyo yetu, vyote ni vipaji. Amen. I think we can sit. Let's have Nyantaro Church Choir. Where are you? Please. Mje kwa haraka mtubariki na wimbo mmoja. Nyantaro nchumwarigani omorandia. Nyantaro gose Nyataro. Basi, ayio onsi nayaino. Agwo kare Yeso mwanchani akorokie nsobone. Gaki moche moika gose? Akarina etigere. Aha. Agwo abana. Hosana. Aha. Hosana sale. Hos. Haleluya. Otocheira serieta riomo. Sare Hosana bare igoro. Kristo no mwano Daudi. Basi tupe wimbo, tupe wimbo tafadhali. Embura n'ebisio. Bora. Tubariki tafadhali na wimbo. Siku hii Moramo amewaalika ninyi wote. Lero n'ebiegwa byokatoko mwaiga na kumuganiria maya ase eng'encho ya ministry yaye ya emiaka etano aterire. Mbuya mono sana. Nyantaro tubariki. Paris Ombui na Judy Mogambi Nchugocha. Tupe sauti, tupe sauti. Obwanchani n'omurembe oyo rabe n'obwanchani takobanekeririanda takobanekeririanda soko gechoyo mwabo baolera karandya obwanchani n'omurembe baolera karandya obwanchani n'omurembe oyo rabe n'obwanchani takobanekeririanda takobanekeririanda soko gechoyo mwabo kuna kwane minwa eminwa ya mwanya mwanya bantu eminwa ya mwanya mwanya bantu eminwa ya mwanya mwanya bantu eminwa ya mwanya mwanya bantu. Onye tindi n'obwanchani, inche tindi gento kende netaye kona kwoga. Onye tindi n'obwanchani, inche tindi gento kende netaye kona kwoga. Omonto karatebe namwanchete Nyasae, omonto karatebe namwanchete Nyasae, onyogeche toyo mwabo tamomanyeti Nyasae, tamomanyete Nyasae, Nyasae nobwanchani. Omonto karatebe namwanchete Nyasae, omonto karatebe namwanchete Nyasae, onyogeche toyo mwabo tamomanyeti Nyasae, tamomanyete Nyasae, Nyasae nobwanchani. Kuna kwane minwa, eminwa ya mwanya bantu. Eminwa ya mwanya bantu. Kuna kwane minwa, eminwa ya mwanya bantu. Eminwa ya mwanya bantu. Onye tindi n'obwanchani, inche tindi gento kende netaye kona kwoga. Onye tindi n'obwanchani, inche tindi gento kende netaye kona kwoga. Nakemora mwanche motanchete abamino nakemora mwanche motanchete abamino morochaine na maiso timokonyara gwancha timokonyara gwancha nyasaye motarochi nakemora mwanche motanchete abamino nakemora mwanche motanchete abamino morochaine na maiso timokonyara gwancha timokonyara gwancha nyasaye mota yamwanya bantu eminwa yamwanya bantu eminwa yamwanya bantu onye tindi n'obwanchani inche tindi gento kende netaye kona kwoga onye tindi n'obwanchani inche tindi gento kende netaye kona kwoga onye tindi n'obwanchani inche tindi gento kende netaye kona kwoga onye tindi n'obwanchani inche tindi gento kende netaye kona kwoga Haleluya, haleluya. Na kitogotebe nyataro ose nyantaro. Nakibona mwaliteba. Nyantaro. Nyantaro. Wow. Onye tini nobwanchani inche niki? Gaki mwakwana onye kore nomonwa onye tori nobwanchani inche niki? Ah? Basi district yao amang'ana nare amakong'u. Ogokwana na abanto bakorigeretie nesanamu ya Nebukadnesara. Oyo noro omochando twarorire. Iga ng'ene ki ng'a amaene pi nao mora eh na basi toino omanyete okay bateba igo onye tindi nobwanchani inche etayi ekona kwoga wow batera okuna obosiani may god bless you bono mwang'eire amatemwa mwang'eire amatemwa amanene i don't know what cheke riange ebinto ebi egetari gokwama kwama nario bono ndigeri gocha eh karatiga montebe riakire bono mwalimu I recognize your presence. I know you. From Moi Kisii Primary School, then you're, you are most welcome. Nyanchere manyete ensabuni eye yaikire iga ntagete mondigerie mbatebe iga chinsabuni echi na chibire echagechete ense keregese tarenge nacha nainche bono bararimie ebinto ebi bono nataka tokore gosaba kwa bene erinde omonene atuntube ebinto ebi namanyinga aye abanto bonsi onye monyigwete mokire pi naigwete iga bono tiga tobori igoro onye morochi gekone inwe inche nakerorire tosabe. Tata oito Nyasae, okoba gwaito aiga rero ase ekambi center eye iga, nkiarenge egento ki'omobosokano ase obosio bwao. Nyuma ekiara gwatokoreire egekone gwaetirie embura. Tata obakwe ekiagera nabo gwataka abana bao baigwe ring'ana riao. Eria kabere twamanyire birecha nagechete ense eye. Ebiombe ebi iga tware kobibeka ase amaboko ao Yeso, bituntube namanyinga ye rigori. Tibikwama goika twakorire. Obuya bwao botoisane ekiagera aye Nyasae okweneria amasabo, naende Nyasae otari gotosokia ase erieta richenu Yeso Kristo ore omobori oito. Teba amina. Amina engencho yaye ebe bo. Bono mwang'eire amateemwa amanene, lakini namanye Nyasae nankonye ng'ete. Chinsemo chinde ekero togotwara omoyega oyo pastor, igo okonyora bagokwana iga na batagotebia. The shorter the sermon, an assurance that you will be given another opportunity. Igo obe omweng'e ase okorandia kwao, eh, eh, ba batebire the shorter the sermon again you will come. Bono bono igo ntagete mombwatisie egento eke inche ntagete ntebe the shorter the sermon again I will come because I don't know whether I will come again. The opportunity naegwa nere eye. Naende oyogera nacha is our lovely daughter called Mora. Mora njwa. Come here. Manyete ebinto mbire motagete mwarora practicals. Omwana oyo Yeso achaka gotera emiaka etano yaetire. Igo emiaka ere ngachagete gotera kare. Karabori oyo ne emiaka ere engari. Namanyete nonye so do re mi fa so la ti do. Ine challenge. Number one. Number two. Ebigori bia abana aba nabitwaretera ogosegeta ng'a you can make it in life. The early the better. Monyigwete lakini? Igo naye buna tokorwa gase oyo ase omochokoro oo ng'aki nkwarora ekimo agokora. Takomotebia ng'a aye nobokima bw'okongase ta igo okogusa buna amachini a nyankoba. Uh-uh. Motebi naye still there is time you can make it. Hallelujah. Onye morantebe amen. Hallelujah. Bono ama amarandio ane iga agotacha gati aiga ase omwana oyo nimbe omweng'e erinde tokonye. Egento twachire aa twachire konyora ng'a aria ase totaike omwana oyo ere oikire. Omanyete abanto bamomanyete inwe momoroche aa na omwana omochere, omochere mbasete na ng'ina Kelvin. Omwana oyo iga amanyekanete embeo igoro aa igaa. Abanto abange nyondi bare gosangererekana aa anga mogokora. Etwacha ase eng'encho eyemo ng'aki ekeegwa Nyasae akoeire baba a lovely daughter omonene agokonye gokona gokina akine nobonyasae akine namatera ayio aonchore abanto tata ache togende enka haleluya eyio nere eganga yatoreta genda oikaranse baba. Bono abateri aba moroche aa bonsi bakong'a the soul artists yaani aba naberure ng'aki intwe nabo tokobekwa ayemera ki intwe twanchire gotera bene. Emeremo bakorire nemekong'u ase ogotoria chinkoro. Including chikwaya chionsi onye more YouTube ainwe nabanto abaya onye moiyo gase gase ebiebo erinde motoke oo mokonye abanto ekiagera amatera arorekanire naro agokonya abanto nyuma totarabasera na ebibungo. Ekio nakio egento ekenene. Bono Nyasae buna anche chidaika ibere nkonye iga ekiagera ninyigwete nyondi yaye konyarekana ninyigwete at least kera oyomo natera ogotera okomo na echorus ekwaya chikwaya chiria naigwa ng'a 20 gose 29 manya ng'a bono ntarandetie okorandia okwo okweng'e nabo mokoirana na amatera ayio that is not, that's what I don't want. Number two, igo twacha kera ekwaya buna yacha narori Bernard Riziki ogocha na abande. Bono egento ngoteba ne kera omonto akwearigani gokonya ekeegwa eke Nyasae bw'obuya obonge atori kera oyomo. Ekio nakio egento giatoreta ekeneene. Onye mwarenge anga mwateba amina, lakini ase eng'encho mwaenda erusa, bono tinkobaita. Haleluya! Haleluya! Gaki buna buna mondigerereti iga, gotera nkoiyo gogoterwa, kwamanya ku ng'a okwo korokwo omonto orosetie gotera oko, oko nokwane. Oyo inche atache emege, oko nokwane korokwo. Yaani okwo ng'a kona koiroru, kona koiroru, kona koiroru, amange. Inse y'oborai bwa oyominto Nepson, eh. Erigoro pastor, maete pastor are kominyokia chingaki, eh, takomanyete buya buya ng'a aye ning'o. Lakini ngokoreta tore ase enchera ya bene, nere eleader yaito ase ekeombe eki bagotera, na ebiegwa ao ao gocha gocha. Bono, mbuya mono, nyanchere bono, ntagete kera oyomo aikaranse. Bono teti korora abanto bagoetanana, nonto onyoru korwa aria bono ome omokoba, baisanire. Haleluya! Bono tiga ache, ee, riga more ase gosaria omosangererekano, bono tiga ache. Ee, bono ndigeri gocha, ndigeri bono, bono kira. Egento ngokwana aa negento ekemo. Naende nateba ase egetabu ngosoma, lakini omorisia nansomera buya, lakini bono tiga ng'irore buna inche narigete. Nenchera ekegusii orasome otagesometi buya, nabo tora nabo torabe ntogokobwata. Bono iga agoteba iga, rigereria, oyore ensemo akire. Aye rigereria ebuku yao. Mathayo ikomi na isato ebungo biaye na hamsini na tatu goika hamsini na saba. The Bible says, oh, naf, utaniruhusu tu niwe, niweze kuongea katika lugha ya mama. Yaani, Apollo. Eh, hivi njoo Eh, yule ambaye ako karibu naye aweze kutafsiri. Sasa wengi wape. The power of the Holy Spirit can translate. Hallelujah. The Bible says, Ekero Yeso akoorire emereng'anio eyio, akarua aroro akagenda aasande. Tata ontegerere, oyo okona goetana nomosangererekano, aye tata, kora okobwatana nekerogo kiao, aye. Gaki, omorai, tinsaba gokorora naende gocha bosio aa, ikaransa pi gaki. Bono otanga more chinguru chi'omoika, eke mogokora, namogogekora kare. Gaki motebie ikaranse koranche. Kindly, have a seat. Do the consolation later. Iga nere amaiso ane abwateti ng'a oikaransire. Thank you so much. Ekero Yeso akoorire emereng'anio eyio akarua aroro akagenda asande, agachia goika ase ense yaye omonyene, akaboorokereria ase esinagogi yabo goika bagakumia, bagatebania, Oyo ng'ai anyorire obong'aini obo, na ogokora oko gwe chinguru? Okigwa abanto bagosoa komonyerera, omanyete goika etoni egochenchia. Oyo ng'ai anyorire obong'aini obo, na ogokora oko gwe chinguru? Mbachieti goikana, mbachieti goisanekera abwo, naende bakagenda gochia inse, bakoboria, Oyo tari omwana bw'omobaachi? Inee! Ng'ina tari oria okorokwa Mariamu, na bamura bamwabo tibari Yakobo, na Yusufu, na Simioni, na Yuda? Na basubati bamwabo bonsi tibari aa seito? Gaki, ng'ai oyo anyorire aya onsi? Ai, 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 ai. Gokora nonya na ekanisa, ekwaya, ase mwarenge ekeombe, bakona koboria ng'a oyo, oyo tari nyarebe? Ekero nakobara amaswali aye iga are more than five, naende okonyarigereria buya ase obwang'a are six. Riswali ng'a oyo tari Prisca? Oria onyuomire na noyo omoina? Omosacha oyo omotindu chinsa chionsi? Ee. Mwateba ng'a abana baria nabaye? Ee. Enyomba eria eria yagachire aria mwateba neyang'o? Ng'a neye omoisia oye, ororia oyo, oria oria oyo bachete na ng'ina? Bobe ee ee. Ekoroba eri neyaye? Ng'a ee. Oyo Gokoigwa abanto bakoboria riswali erimo, eria kabere, eria gatato, eria kane, enkoro yabo ime bono aye barogire tiga amang'ao. Gochia maate bagateba ng'a bakagechigwa amo nere, bachieti kogoka. Igwa amaswali bakoboria, oyo tari omwana bw'omobaachi? Lakini onye tiga mbaigore amaiso morore buya abarisia bane more aa, na abateri mwacha aa. In other words, bakobori bakoboria iga, who do you think you are? In other words, that, that is a question that needs affirmative answer. Yani batete goteba ng'aki, otherwise you, you don't qualify to speak the way you do because we are the ones to teach you. But you seem to teach us. Bono akio natworokererie intwe intwe abafarisayo aborokia b'amariko intwe tomanyete ebinto ebi. But you seem to speak with authority. Ng'okoa. Ng'okoa ebi. Bono esegi egachaka. In other words, ebakoboriga, oyo tari omwana bw'omobachi, rinse ntumie abana ba Nyasae, erie obo nobochai obobe. Inki batare gokwanera ng'aki oyo tari omwana o Yusuf? Ha! Abagaka mbamanyete ng'a omwana otamanyiri buya buya ise bw'amanyinga oyo omoiborete ning'o, igo akoba associated na ng'ina. That's why bagocha bagateba ng'a gotari omwana bw'omobachi, obochai nogento ekebe, bakamanya ng'a moisia oyo ekiagera are ekepringeraneri. Abanto bare inse amo kero ke abana baba banyuo mokungu onyuometwe gochia omochie gete, agachia akacha nabo omwana oyomo ase babere, ekenyoro ekio otari omwana amanyinga bw'omogaka oyio. Bono esegi nere aa. Onye mokagete ng'a oyio nere ekeburingirani egetang'ani, amariko agoteba ng'a Jesus was. Abande bare komoroka ng'a oyo, ekiagera totamanyeti ise ning'o omoiborete, oyio akorokwa omwana ekemeru. Omwana ekemeru, yaani enchera ende omwana ekerentane. Naende omogusii omanye goteba iga, ngoko ngore yana kobuga mochie. Ewe. Engoko engore, yaani tegocha kobuga omochie ne chitwani chinyene chiroo, eyio iga ekobekwa omoyio. Kobekwa omoyio. Bono bagakana ng'a oyo omoisia oyo, omoisia oyo ase omoisia onde twarochakinete. Nonya university tarachi tabwati nonya ne certificate, tabwati nonya ne diploma, tana kogenda class kia monto tabwati any degree, but he seems to speak with authority naende akoreka na omonto osomete mono. Where did he go to school? Bagateba yaya gento eke ngaka. Abagaka bagasingisia omotwe, bakabeka emetwe amo, bakaiyeria amareko, bagateba ng'a aya takoba, naende takoba, takoba. Inki bagotebera igo? Rigereria gocha. Erieta eri bakoroka ng'a oyo tari omwana o Mariamu. Ee, Mariamu ose ng'ina. Bakungu more nsa monyigwete? Tiga nkwane ekegusii bwango bwango. Oyo tari omwana o Mariamu. Inki? Ekero bagochia kwana rahisi erieta eri Mariamu, banyora rieta eri ndibwati bwansu bonde. Rieta eri ndisaini, ekiagera abanto banchire amarieta y'ogosika buna bono, echikoba ng'a omosibiko oito, omosibiko Nyamira noe enga. Chigoteba ng'a notome oria omong'ina oria, omong'ina oria no oria nere ng'ina speaker, bakonyora baga abang'ina bamiokire bwango, retera retera mama omwabo speaker ekerogo gaki, gaki bomoaye, abanto bagosigasega korigia, bakobeka. Lakini omong'ina onde achia korora oria oria ng'ina oria ng'ina aye onde oria okonywa amache, aye ikaransa gochia aria aye, nonya endagera agoteba ng'a ikaransa eye neye etari yaye etari yaino aye eye neye ney'abageni. Bakanyora rieta eri ndibwati bwansi bonde, bakarianga bagateba ng'a otherwise ise nomo omo rigereria omobachi aba bono karante yona bono iga bagoteba ng'a this was a black art yaani enchera eri egasi eria yangire, yaani abanto batare gosanera gokora. Iga egasi eria abanto bachaete buna nsa aa, noche tiga mbatebie rero iga, abanto baria bachaete koonia omena, bagachaya koonia chinyanya, bagachaya ko bakorora ng'a omonto oyo buna are iga agota agotoka chinyanya chioka naende otioka omena, gento kende nkeiyo kerasoke naende goetania abwo, bakarora omena bagakora na echumbi, amang'ana ayio akaera. Bono bakarora oyio Yeso ng'aki, omwana bw'omobachi, kende nkeiyo baroche otatiga omosumari, enyundo, na gento ki? Nomosumeno, ne eh, ne nekerambu. Baba ndoche momanye. Bagaisereka bagateba ng'a monto buna oyio in the society takoba kende pi. Bagakana bagateba. Bono amang'ana akobwatia gochia maate mbabori inwe abasomi ba Biblia. Mwaigwa ng'a the brothers of Jesus and the sisters of Jesus noo bare aa. Naende mwamanya gontebia ng'a Mary was a virgin. Ng'a Yeso nere ogotongora kw'enda yaye. Abamura aba nabasubati bamwabo nebisoni eminto ng'ai bare. Abanto aba abagotu, go and do your research, go and do your research. Abanto aba bagokwanwa aa ebare abagotu goetania Yeso. Igo eprobability ero ng'a konya Yusufu ataranyuoma Mariamu, nakanyuome nakabwate omokungu onde aite okwete Genda buna korigereria mono. Genda mono okora research eyio. Bono amang'ana yes doctor. Eh. Mbuya mono, mbuya mono ase ogocha, Clifford Mobisa. Eh, na neamate yaye narore gaki, you are so most welcome. Mbuya mono. Doctor Mobisa abwo omobasito ominto iga, ochire aa nere, koba kirori ng'a amaene omwana mogoika asirwe. Finally, ebagoteba iga, Ekero bachia kwana-rais bakanyora ise egento amaete nenyuno nomosumeno amo nekerambu eki mwateba, bagachia kwana-rais ng'ina, bakanyora ng'ina tasometi maa. Bagachia korigereria bamura bamwabo egento barasa kotwara ake negento gekorokwa ng'a obomanyi bw'okoruba enswe, bagakana ng'a there is nothing. Finally bono nki bagoteba? Bakagechigwa nere, ekero bagechigwa nere, bagasoa kobanga ng'aki bakosaria emeroberio Yeso abwate. Bono ntegerere, ntegerere, abamura, onye ase nare, omorandi mochere ntagete ontegerere, onye ase nare ase obogima obo, ebinto mbirantete mbaramokie amaiso morore, onye ase nare ase obogima obo, omorandia ararandie naende atware esegi atana korora nekanisa ya nka aria ase aiboretwe buna omoisia. Kanisa eria bagokana oyo abe omorandi ong'o? Arandi ng'o? Okoro tiga tamwachire gototebia oyo nabe moisia otwarotwe buna akinete buna ng'ina akonia echang'aa atakoba omorandi oyo oyo otakoba. Bakana ng'a moisia otwarora buna are omokembi igaa bono ng'a ogende omorandi mwachungusa buya ng'a omoa rirube ng'a ng'aki yanyarekana. Bakana, lakini omorandi oyo iga achire gochia nyamakoro otomwa oyo, agoteba ng'a gaki omorandi ominto, gaki kora ogosaba okonge gaki ebirecha biatosumbire. A- o- o- Okora ogosaba, abanto bancha ng'a onye abarandi bakare, oyo naye tokorete gento ki eke? Nere tobwate. Lakini sobo mobwati gochia sobo, mpaka nonya esegi ekoba, gakogenda esukuru, gateirwe atebe ng'a aye otakoba, yaani abaise moka bakana, mpaka nonye mokaye bagokana. Bagoteba ng'a omobasi ng'ai mwamoroche omobasta, omobasta obo. Inwe mokamomanyete ng'a nomobasta. Morisia, nomanyete nabo okoba omorisia omuya, lakini mokaa agokana pi agotinyerisia. Agokana pi agoteba ng'a inwe mokamomanyete oborisia bwaye ase agokora gochia. Bono omonto onsumbue tata bwa ise naende nyondirie enchera yare yare gotebia monto, nyondirie abana bare komerwa buna chikoo, nare gotenena. Nomanyete ng'a nonye nomwalimu, omwalimu, ase ara ase arasomie, anyore emechando y'ogokumia nesukuru yanga. Ogokong'a omoisia ogesacha agaki, abana baito batichire Omoisia ogesacha agaki, omoisia oyo gesaoroka, nagoita abana baito gaki. Gaki ogochi kogora egari gaki obiokire gaki echi gaki moche mokonye esukuru chibesa chiarire gaki. Yaani a esukuru agokorerwa ebitina, agokorerwa ebitina, ebitina biarora biabwata nse iga, mbakobeka sei ng'a nabe bagwancha. This is what make Jesus. Nonya abanyagitari more nsa, ase ora ase orakore obonyagitari bwao, abanto mbaisaneka. Genda sei naria orore aye obeke nonye nonye akanyagitari iga, obe ochire gotosakora. Oyo ng'a arabete esindani gaki iye morende buya gaki abana mbakwera nsa. Gaki gaki tokonye gaki tokonye. Yaani bagote be lakini o akogenda gochia Nyamarambe maate, agotira gochia Nyaribari, yagote gaki daktari nkune nkune gaki, yaani agoika ng'a agoika bwa nyagitari iga, namokuna iga, iga akoigwa gakora gento ki? Abwena! Agateba ng'a monyagitari onde taiyo onga buna aye. Lakini mobwati gochia sobo, bagokora bakana. Bono igwa, abanto egento togosoma nekemo ase akaburi, ekiagera ogosangereria gwachaka. There is a lesson you need to learn here. In every church service, hear me, in every church service, the congregation preaches more than half the sermon. Monyigwe. In every church service, the congregation preaches more than half the sermon. How? This comes as a good news to some, na abande yaba ebaria, ekiagera omonto nare mokoria ekorwa aria nagocha ng'a morandi kengere mwatoretera, nere ogotorandi rero. Mwamanya ng'o kengere? Mwaraboria, mware koboria tobatebie. Gaki oyio noyo omonto osinyete ense, oyio kabwate abakungu bonsi ense engima. Oigati gati gati mwarenda bono mweba. Bono buna aikaransete aria, okobeta abanto babere esindake, batato bane, kengera narandi korwa bosio buna enkoba. Mbakoigwa gose mbakoigwa korandi koria barwa bamoroche buna rikembi. Yaani bono bateba ng'a gaki nki mwana gotokonyera ng'a gaki ng'a nki geki mwatokorera iga. Yaani ba conclude ba yaani kwaba ebarrier. Not that there was a problem with the message, but because the hearers were prejudiced with the message that it never had a chance to penetrate. Yaani omonto oitwa pi, oitwa pi yaani mpaka mokomochi komorera yateba ng'a karua abwo tokorete chinsa kwanza. Karua oo, karua oo, beka rikondo nse, gotosumbuare. Ochi kobori nki nkonki nabasumbuera, ani abwate a half baked truth about the person. Nabwate negativity embe, negativity embe. Omonto agochi gochaka gotera iga, ng'a ng'a oyo mori mwateba mori, eh, mwateba akore ne chinyimbo, obe twakure. Twakure, twakure. Yaani bagwa, omanyete ng'a ase omosangererekano abanto mbare bagokwanga buna kwa buna kwarorekana iga 50% bakwangire otarakora kende. Bakwangire iga buna bakorora iga, bakoncludire ng'a oyo takoba. Na 50% bande bateba ng'a ah, tari kororekana smart, kororekana nakabwate egento, tiga totegerere ake buya iga, totegerere gochia moino aa, togotwara abasani bonsi. Ndete kobaa omogano oyo iga naende mbatebi ng'aki, onye gwanchire komokorera Yeso abateri baminto more aa, ebe ne soul artist, ebe ne choir. Onye gogokwa omoyo togoika, ekiagera abange nabagoita, bagoita. Men a message has been killed, stoned to death, yaani egoitwa pi yakunse, nase eng'encho ng'a mbabwate omo mbabwate obo oboreu gete ase eng'encho omonto oyo ba baita. I want to encourage you abana baminto, nabo ogochi gotera gotera, abande bateba ng'a okwo totereti buya, abwo kanga nkwabeka gento gete, kemanyia bogosa oro nyabwarani mokomurwa bacha. Baeresa, baeresa buna aye genda buna omoika oo ogotebia, gochore ogotera okwo, genda gochia bosio, mbare ogokonya ase erieta riang'o. Tebia oyomino ee omoyo. Morigererie motebie moyo ee omoyo. Tobasa gokwa omoyo. Ee omoyo. Motebie mono gaki ee omoyo. Ee. Aki otoeti omoyo ebinto ebi mbikoba buna twacha na abande mbare nabo oranyore ng'a twacha abande mbare babwate amaswali bono eke nki mwakora. Eh, ngocha eke nki bono morobereria. Erituko ki eri bono? Eh, bono eh, the spirit tells me nabo ng'a abande mbare aa at the end of the day babwate orota y'amagoso mbakonyora nonya ekemo ekiya ekio bateba ng'a mwagosa rero mwachi gokora iga naende obobwati buya nabo okonyora egento atwara egento gioka atwara na ekaramu yokorika amagoso nonya esadaka tarueti sadaka takorwa na gokonya takorwa lakini ase ekaramu ero na ekaratasi yokorika amagoso number one onye kore nsa I'm against your thoughts and your background. Na motatebe amen. That is the fact. Yaani onye gwachaye ng'a namagoso oroche, torochi kende kiya, origise ase erieta riang'o. Kwana buya tinyigweti, origise ase erieta riang'o. Emeremo ya Nyasaye goika egenderere bosio. Naende omanye iga, aye okwanga oyomo, lakini Nyasaye otoma saba. Bacha ba replace ribaga riao. Barenge bagoteba ng'a inwe amaya tiga tokonye mo. Gaki imokia okoboko buya iga. Amaene momineti? Gitaba buya tinyigweti, momineti? Korwa araria, eh, korwa araria, nyerage neyao, korwa araria, takondigereria buna esanamu ya Nebukadnesaro, barango, korwa araria, korwa ase enko. Eki giatoreta aa, nepisode bono inche naikire ang'a, bono korwa aa, ntebie mbasabere, batebe ng'a ki, tobaisa gokwa omoyo, onye Yeso akwa omoyo, anga ntonyore tigotooreka. Bakamokorera ebitina. Abana more inse aa baria bangire, gaki momanye iga, abana baria bangire buna Yeso angetwe, akaba rigena rinene ri'ekona, riria abagachi bangetwe. Mwana orende inse aa, onye kwangire baka abande batamire bagochia kobiokera bong'ina biara, yaani bong'ina rome, bong'ina koro. Mwana agoitwa buna ekonu, agoitwa, amagoso achie atoke ase omwana oyo, oyo oyachete na ng'ina, tiga bono aretwe emesa ng'a nkoegwa are discipline, na abaiborete bono amanyinga aye, kewango nkiana kobwekana. Ndire omwana okong'ina okobori ng'aki, gaki nkware ng'aki gwaka omwana oyo, nkware gontebia ninche otatageti nsokere egeke eke gaki, ki eke gwakera omwana oyo iga, ng'aki kwamwaka, ng'aki kwamwaka baka ekoro yane yaseka. Abana baria batama, bagenda, bachia gosomera orwao, babioka. Na Nyasaye buna akare Nyasaye, Oria oiborete bono, gai mbatebi, oria oiborete ganga esimi ogochi kobeka beka echacha etie omorero. Yagotebi insert the correct charger. Kwamanya konyora oria bwangete, eneti gekobwata nonya na ekero echacha etaraikigwa ang'e. Yabwata! Yabwata ekogenda iga. Tiga gochaya omwana oyio nekeegwa kwaegwa. Aye motarere iga, ngokorusia are obosoku. Chaga onyigwe, ngokorusia are obosoku. Omonto oyio bwangete aye, omwana oyo iga, omwana oyo iga oyo, oyo iga, nkorusia are bamochere obosoku. Haleluya! Nabao ehe omoyo nchera bare ase erieta riang'o. Tagwe tagokwa omoyo, tagokwa omoyo, tagokwa omoyo. Ebinto ngochenji bire ntwarenge ba ntwarenge. Obori mochere ntwaru, mochere tware ko tochi kogenda ekafeteria gose ntonyore kende gaki. Ebinto biasareka, twarara nchara. Mochere naende ase ring'encho arenge omong'aini, inche nomwabake. Oyo takorwa moino ontebia yaya takorwa moino, takorwa moino ekero nakobekeire ekwende omochere esani, bwata naende akorwa buna mochere nari rende ekiagera naende orie omochere. Yaani twarure are. Arure are. Nyasae abasemi, Nyasae abakonye, gogochia kwerwa, aa, etagokumia. Nyasae nabwate emeroberi emiya ya kera oyomo ocha riraba eri. Haleluya! Onye tabwati eyao, yaya, oyio Nyasae onde omwao. Lakini Nyasae oria togosasima ore moyo, he has good plans for each and every one. Mogoteba ayio namaya, twanchire. Beka amaboko onsi. Gosira tore omwana oyo, imokia ngondari. Pi mpaka magega aria. Mwanchire bo? Itabanyigwe, mwanchire bo? Chikwaya chionsi, solo artists, abarisi bonsi, abarandi bonsi, ekambi center engima, edistrict engima. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kweli ni kwamba tumenyosha mikono yetu, ishara thabiti kuonyesha ya kwamba tumesimama na huyu mtoto kwa ajili ya kipawa ambacho tumekikuza ndani yake. Mtoto huyu ni mchanga, alipoanza kuimba kadiri alikuwa na miaka miwili na nusu, na sasa amefika miaka mitano. Amekuja hapa kusherehekea kwa sababu ya hilo. Baba yake ni mchungaji na ni mchungaji mwenza. Ni unajua kwamba una mipango mikamilifu kwa maisha yao. Wanakwaya hawa wote wamekuja hapa, tuko na kauli moja kwamba iwe ni solo artist, iwe ni kwaya kwa ujumla, iwe ni watu binafsi ambao wamekuja kwa tabaka mbalimbali, wakiwemo viongozi wa kaunti yetu ya Nyamira na wengine walioalikwa waliotoka mbali na karibu. Asante kwa sababu utatusaidia kutoa kwa moyo mkunjufu, ili tumsaidie mtoto kukuza kipawa chake, ili nyimbo zake zitakapotanda zikiingia katika mitandaoni iweze kuokoa nafsi za wengi. Jua kwamba kila mmoja amekuja hapa akiwa na nia ya kwamba naye kesho yake yamngoja, na na ninaomba ya kwamba penzi yako yatendeke. Tunapoanza sasa hili zoezi, na kuomba uwe mwenyekiti. Asante kwa kutukinga na tena ukasema mvua lazima ipite ili neno lako liweze kusikika. Hebu ombi letu ni kwamba penzi yako yatendeke mpaka mwisho, ni katika jina safi la ushindi la Yesu aliye Bwana na mkombozi wetu. Haleluya. Timanyeti naki ngokora, lakini kanga mwanyanchera, eh, ndangerie oyomo nogotera okwo igo nagochora eng'encho kwa kwa kwarenge enchera yabene gocha asende, naende gogoteba ng'a omonto bw'obororo. Namanyire kera oyomo nasiberete egekombe ki'obororo nsa, bono nare gosaba ase amasikani amanene anterere ogotera okwo, nanye korera babo Nixon, batoererie. Na inche nabwate ayane, lakini nerinire, narutire ogotera okwo ase eng'encho y'enchiri eye. Bono nabo nagosaba agosaba oyominto buya ki, ondetere ogotera okwo ase enchera ya bene, na inwe timokona kwearigania ase eng'encho y'amang'ana aya. Na amang'ana aya gakona kwearigania gocha, iga are amang'ana, oyo buya ki tagotera amatera ayio, gose aba baminto, na inche tingotera amatera aya, onye ntokonyora abaminto bagotosegeta na goonchora amatera ayio ache ase ekegusii gose agende ase egeswahili. Buna aya ngotera, na buya ki aya agotera na abande more imana morambere kirori, oyominto Francis Omare otokonyire, obeire oyo bw'omosaada mono goonchora amatera ayio gochia ase ekegusii, nonya hymnos tobwate, amatera naro atari aye ekegusii, lakini otokonyire onyaretire ase ekegusii, bono akoigweka, gogotegerera ogotera buna okwo ng'a eh, aa iga aro emeremo ekorekete aa nemiya. Monyanchere nogotera okweng'e erinde erinde tosesenigwe ase obwamo. Please mbekere ogotera okwo. Komoranche. Naende igo ogokwana igoro ya Yeso oyo nakarandirie. Oigwe buna Yeso aetete ase emechando, naende ng'aki abete omobui. Naye nobe. Ase erieta ria Yeso, naye nobe. Gaki mbekere. Mbekere. Aba mwensi mwachani mbarochi tinkobatora marieta moko mbokore abe Lizzy, abo Remie, Nyabuta, Nobara, abo Nepson, babo babo Riziki, Nobara, babo Edina. Nani abanto tinkobakora mwensi abana baminto. Ancherana ng'a notora kwegumorera amabaga amotere. Ee, ntagete gotorora ogotera okwo tu. Chaka bono. Tinchakire gotera okwo komoranche. Omonto bw'obororo. Onye kore omonto bw'obororo, tegerera ogotera okwo nokwao. Don't waste time kindly. Eh, and for the sake of the camera, bagoteba ng'a osuke gochia gosiaria. Eh, tobekere ogotera okwo ng'a imwachi. Toremereri. Ah, Bramweli, tokonya ango onye kobwate ogotera okwo ase obwango. Tokonye, tokonye. Bramweli ng'ai ande gochia? Bramweli. Naende buna tokona kwebanga iga, igo Nepson nomanyete amang'ana, abanto aba abarisia bane nare gwancha mobae ribaga, baborokie ng'aki emeremo egokoreka. Igo meantime monya kobanga ng'aki moria akorete korwa aria gocha na style. Eh, enchera netogokora ebinto biaito, motwanchire abarisia bane, morora ng'a twacha nenchiri engeni, Abaadventista kamiri yogotoge taiyo. Haleluya! Ee gaki. Na inwe ase mokora ng'a kemoganetie obosemia, gose ng'ai twagenda bogeka, ntoirane gochia igoro amaate, mototebire ng'a ee abana bami abana mwatema, lakini aa mwagenda isiko, gose aa mwakora emeremo emiya. Togende bono, ogotera okwo kwabora. Soul artists muna koba ang'e, momanyete buna togokora. Gochia aria mwensi iga, morete omwana oyio na style, erinde abanto basoe kweroberia egento eke togekore togende. Haleluya. Ee, naende tware gosaba motoremererie, intwe ki twachakire egento eke iga, etoko make sure ng'a bonsi mbatere igo ya omoyo. Omonto bw'obororo baye bakamwanga. Bibe bia mwanyabanto, Yesu kobogoria. Nare gosaba Dr. Clifford Asando onsi asare ochicha iga ang'e na asende. Eh. Dr. Clifford, come please. I need you to make a very special prayer. Nabo Harry Bells nimbaroche Nyasaye tikabasenie Sammy ominto Nyasaye abasenie mwensi iyo muna ase eng'encho ogocha. Abageni karibu sana. Karibu sana. Thanks for coming. Beri simbi ya muna ase eng'encho yogocha ase ekegeni kiamo amo na abageni bao. Haleluya. Gaki mwaita baiga haleluya. Obonene nobwang'o nobwa Nyasaye. Oyo nomonto bwa emechando bono mware konyanchera ase eng'encho amasikani ya bene ng'ina mu ogotera agotwa nkori kware kogenda na ama amarandi yane rero naende ensemo nero ntagete akora ase ogotera okwo konkorora ikondo bono ase babo Nepson naegenire ng'a all the soul artists bachira aria ase mo erinde moche in a style. May God bless you. Bono nogotera okwo koera iga narangire Dr. Acha akora ogosaba kwa bene ase okoigora efunction eyo. Tata, amariga ya beira mange. Tata, gochande koko kwa beiro ponge. Tata, mechando ya buchereche. Tata, timo kembe unabande. Nchengweteraya amarwaire ng'etanaine obotaka bong'etanaine oborema bong'etanaine yaya tata Dorera mabera tata dorera mabera nche nomwana o Nyasaye tontiga Nasamasaba ngosaba Ong'iranere tata nayo omwegenwa naende omonyaboronge Toko moyo Chingaki ngoikachire Kwarora Nyasaye ogotachire Yataragotacha mama eh. Moe tata chingaki Erakogambe Ribaga riokwemurungania Tigakobanke Chingaki ekyogotumeka asokwemurungania Moere tata chingaki aye Erakobanke Nyasaye nerogokora emeremo ime yaito Naende nigagokora sowanja kwai Nyasaye nerogokora emeremo ime yaito Naende nigagokora sowanja kwai Tigatomoe ribaga eragambe Tigatomoe ribaga eragambe Eh, Nanchire tatondae Nanchire omone none Nanchire tatondae Nanchire okore emeremo ime ya Nanchire tatondae Nanchire tatondae Nanchire tatondae Dolere dolera mabera Dolera mabera tata dolera mabera nche nomwana o Nyasaye tontiga Nasamasaba ngosaba Ong'iranere tata nayo omwegenwa naende omonyaboronge Dorera mabera tata dorera mabera nche nomwana o Nyasaye tontiga Nasamasaba ngosaba Ong'iranere tata nayo omwegenwa naende omonyaboronge Haleluya, haleluya, haleluya. Ya, Bono nyanchera sama sikani ya maneno. Najua unaposoma Biblia yako katika kitabu cha Ayubu 19 inakwambia Mungu ukaa katika sifa. Mungu ukaa katika sifa. Bono ignorance ya bene. Nyanchere. Tujako murubiri bene naende nanchanga Pastor Dr. Clifford Mobisa Ratemo oyole currently a chaplain ya Kisii University. Achichakoro gosaba erinde tochake functioning. Ko ataracha enare gosaba ase amasikani amanene ase family yaye etenene. Fose ng'ayore. Ayo ng'ayifusa arakoro koboko ne jamii ya okoro oyo maega tokorero koboko iga baba. Mokwani gaki mokwani oyo mokomo basta na inu mwagoka takorigereriwa mokwani buya iga na abana baye no bari negesaku kiaye mukaba basta bagokwani ugai nona mukabarisia rende igo nturabeba Nyasaye sene. Haleluya. Haleluya. Bono Clifford asing'incho masikani ya bene come officially over the prayer for this function. Okay, let us pray. Our Heavenly Father, you who made us in your own image and likeness, you who has saved us by the precious blood of your Son Jesus Christ, which was shed abroad in Calvary. You who made the world as we know it today, with the heavens above, whereby we see the sun, the stars, the moon, the heavenly luminaries. You made the earth upon which we stand and which we find our food for everyday living. You that made the seas and the fountains of waters. You have called us to your praise. You made us, Heavenly Father, that we may praise your holy name. You had the capacity to live alone, and you will not change your nature, even if we were not there. But it pleased you that we may live and exist for your praise and honor. That is why you have said that you inhabit your presence in the praises of Israel. So that whenever your people come together like this and lift their hearts to you in praise, Heavenly Father, you come and tabernacle with them. Since morning, Heavenly Father, when your people congregated in this place here at Nyamakoroto, dear Heavenly Father, we thank you because of the multitude of the people that have come to praise your holy name. And we thank you because they are doing it in song. Because you have told us that one of these fine days, the ransom of the Lord will return. They will enter Zion with singing. Everlasting joy will eh, crown their heads. Sorrow and sighing will flee away as our singers have been singing. Today, Heavenly Father, we come to celebrate one of our greatest singers of all time, Mora Mo. Very young child, who at the age of 2.5 years, oh Lord, you have blessed her with a precious gift of singing. We thank you, Lord, for her parents, Joel Mochere, and his beloved wife, Dalvin, for sharpening the gift in this child. The churches which have come to support her in this gift. Dear Lord, we pray that you will indeed touch our hearts again as we have come, that we may dig deep into our pockets and bless this great gift that is among us. Thank you, Lord, for the support that they have received from the leadership of this church, the elders, the deacons and deaconesses, and the leaders of the church. Dear Lord, we thank you for the support they have continued to receive from fellow singers, solo artists, and also choirs which have come in their numbers. Thank you, Lord, for their coming. Now we pray, Lord, as we start giving, may our giving be blessed of heaven, because you tell us in your word that we may excel in everything, but especially in the gift of giving. Thank you because you have heard our prayer. And you have answered it according to your will. Now unto you, Lord, who is the Lord eternal, immortal, the only wise God, be the glory and the honor, for we pray in Jesus' name. Amen. Amen. Yamono, yamona singing Joseph Okuya. Bono, Don. Have the microphone and lead the program. Praise God. Praise God. Asante. Ni wangapi pamoja nami wameweza kubarikiwa? Kwa ishara tu ya mkono. Asante. With the powers and authority invested in me by the church, the government of the Republic of Kenya, and the Dawn Events, allow me now welcome you officially to Moramo at 5. Ladies and gentlemen, leo hii tumeja hapa sisi wote kwa ajili ya kusupport na kusherehekea miaka tano katika huduma ya uimbaji ya mtoto huyu Moramo. Kama wako tayari pale nyuma, tafadhali naomba fundi wa mitambo kirikiza tukisonga. Master Nipson, take it away. Solo artists wote wa Kisii na jimbo la Nyamira, tafadhali twende kwa kasi. Nami pia nataka nimbariki Moraa kwamba Mungu aendelee kuondoa mawe katika miaka mingine tena, aendelee kumtukuza Mungu kwenye shamba lake. Amen. Anapofanya hivyo, ningependa kuona wale wasimamizi wakileta vitasa hapa. Ndeteri vitao virigocha. Kindly wale solo artists mko pale kwenye lango, mko tayari. Wimbo huu unapoanza hivi, moche bwangu, mtache bwangu bwanga. Liz. Togende. Wewe nipe wimbo, nipe tu wimbo. Naona pale Liz Sanitizer na wengine. Basi. Tukuje Haya, kwa haraka, kwa haraka sana. leta mtoto, take it away. Anzisha, anzisha basi. Ukisikia una, inapendeza, pole pole tuko utaratibu. Moraa aliomba wimbo huo kwamba tigeria rigena ochenerega. Salome na Maria Morio Magdalena babokire mambia mambia chuni kogenda asoboina Yesu araire erio bache kombo akamaguta Salome na Maria Morio Magdalena One, two, sawa, babokire sawa, sawa. mambia. Shikilia basi. Wimbo ndio huo. Ama kuna jambo Pastor, tuko sawa. Eh, basi tengeneza njia hapo. Baroserie nchira igo. Yes. Pastor, it's okay, it's okay. Liz, are you okay now? Kaimogwetaniga. O mwenzi. Kindly. Otero kumwanya gukoigwa okugwata okobwakorwa. Mwanya gukoigwa. Okoro kutigeria rigena. Iyo yokoterete nero yotenena okoro Master Master Nepson. Eh, nashukuru sana. Tuko na mwimbaji hapa anaitwa Riziki Bernard. Mambi engia. Mambi engia. Mwanya ukoigwa oku? Bamwa bu bakao niyo yo mwabo. Jared Nyaguta Ebenezer Tunes no arali. Mwanya koigwa oko? Bono igo gaki nkorumora. Tiga toe mora ebiegwa. Togokora ebiegwa abateri abo bache taribo. Baheshimiwa baito nabo baraiga kiria keigo kora sisi nigu noko. Kindly tukuje sasa. Nipe wimbo. Eh. Haya. Speaker na bobo chontere sio gotero bwana speaker. Abari mwensi moko maete. Oh yes. Salome na Maria Morio Magdalena babokire mambia mambia chuni kogenda asoboina Yesu araire erio bache kombo akamaguta Salome na Maria Morio Magdalena Haya, tukianza. babokire mambia mambia chuni kogenda asoboina Yesu araire erio bache kombo akamaguta koba kogenda nchera bakoborania ning'ora tigerie rigena riria rigena riria babegeta bayahudi asoboina Yesu taboka kobaikaroro rigena tiriyo tiriyo riatigerigwe naboigo omobere o Yesu toiyo obokire obwira makweri tata bwekanero ratigerie rigena rigena ria makong'o aito tigeria tata tigeria rigena riemechando nerie chingatare tigeria tata tigeria rigena riokoragererigwa nebirecha abana bao bakorigia banyore abagotura baigorerwe abagosaba boigo nabanyore aserieta ria otata tigeria tata tigeria rigena riemechando nerie chingatare tigeria tata tigeria rigena riokoragererigwa nebirecha abana bao bakorigia banyore abagotura baigorerwe abagosaba boigo nabanyore aserieta ria otata amina. Anaitwa Moramo. Ah, tunashukuru sana Pastor Kengere pamoja na Pastor Cleophas Ratemo wako nasi. Na Naona Gusi Tekasim Adventist Soul Artists wanaingia. Asante sana Pastor Monchere, Mama Delvin Bahati kwa kulea. Tigere rigena ndio yo. Eh. Tupe. Naetire narigirie chipara chichirogoeta tindanyora kende basani bane abange bantamire ase eng'encho y'obotaka koboka mambia chuni korigia rigeria rigena tata na inche nyore nagwetigeire omonene one otigerie rigena rigena riogotanyora egasi kwabeire gokorigia nonyore aye nonyore ase Itikiayo. ria Yesu Ah, meremo kwabeire gokorigia nonyore nonyore ase rieta ria Yesu Ah, mokungu mokungu nonyore mosacha mosacha nonyore abana abana nonyore nonyore bionsi ase rieta ria Yesu korigia korigia nonyore kotura Amen. kotura nonyore kosaba kosaba nonyore Oh, yes. nonyore bionsi ase rieta ria Yesu amina One more time, sema. nonyore ase rieta ria Yesu morao basabire ebiegwa rituko ria rero moramo agosaba ebiegwa kaindiri tomoe ebiegwa tomoseseni ase emiaka ya etano bono abeire ase ministry tigeria twende Tigeria tata tigeria rigena riemechando nerie chingatare tigeria tata tigeria rigena riokoragerewa nebirecha abana bao bakorigia banyore abagotura baigorerwe abagosaba boigo nabanyore ase rieta ria otata tigeria tata Tigeria rigena. tigeria rigena riemechando nerie chingatare Muramo at five, eh? Tigeria Oh, yes. tata tigeria rigena riokoragererigwa nemirecha abana bao bakorigia banyore abagotura baigorerwe abagosaba boigo nabanyore ase rieta ria otata tigeria tata tigeria rigena riemechando nerie chingatare tigeria tata tigeria rigena riokoragererigwa nemirecha abana bao bakorigia banyore abagotura baigorerwe abagosaba boigo nabanyore ase rieta ria otata na tuseme amina Amen. inua mkono juu na useme amina abana babono nyoka ase abaibori nyoka ase abaibori babaekegwa kera omwana bune arete ekegwa acha akwanimora bono totagete mokwanimora Ngoja. abana ribaga bamokwanie Ni wangapi pamoja Genda, nami genda, wamebarikiwa? Eh. Hebu kanisa tuseme amina jamani. Amen. Haya basi naomba vitasa hapa. MC. Yes. Ninge One, two. Fanya jambo technician. Asante. Hii ikiwa ni miaka tano ya kusherehekea uimbaji, ningependa tu Mambo ni mengi. Naam. Uimbaji pekee. Ehe. Sana huyu mdogo na katika umri wake. Ntakero monte kwa babuya. Tuketi. Tari oboteri bweka nikagete pastor ngo bare tayari ase eng'encho yokora ogosabwa okweng'e erinde toigore ensemo eye. Simama hapa. Egetang'ani Naam. maiga eh kindly kuna moroche omwana oyo tari buya eh eh tigenda mwamu tari buya eyangana kimoroche smart gose masaa matime mbuya mono sana abaibori ase eng'encho yokomosoka mbuya mono mora inua juu inua juu kile ulicho nacho mkononi moroche egento eki aimokiri buya the brand minyoka iga ase eng'encho ebicha eye nkogwetere Okay, thank you pastor. Usichoke. Inua juu. Chukua hiyo picha tu. Oyo tenei na akoro kubiya the brand CEO Gega Awards. Omwana oyo nakora nanyore ekeninki. Eh, Tutaingia Yerusalemi. Ehe. Mwenzangu tegeni sikio, kule kwetu tu salama, uso kwa uso na Mwokozi. Tarumbeta ikipigwa, tutazunguka Zayoni, nyimbo tamu zitasikika katika ng'ambo ya bahari. Abana nchuwa, Tutaingia mkutana kwa kwa Yerusalemi. Mwenzangu tegeni hapa, hapa, hapa. sikio, kule kwetu tu salama, uso kwa uso na Mwokozi. Yes, salimia marafiki zako. Amen. Good boys, good girls. Very nice. Na familia maridadi pale. Eh. Pastor wetu Mochere. Delphin Bahat. Asante. Ehe. Omwana omo ekenda e mwareta e. Good. Asante. Thank you. Thank you. Thank you so much. Thank you. Yaliandaliwa kwa ajili Asante sana. yetu, wale washindi wa dhambi. Moramo at 5. Kweli kwetu ni Thank you baby. tutavaa Asante mami. Thank you so much. Thank you. tutavaa umilele. God bless you. Mwenzangu tulia, Asante. tulia. Salimia rafiki yako. Good. Na makao Amazing, amazing. yaliandaliwa kwa ajili yetu, wale washindi wa dhambi. Kweli kwetu ni mbinguni, tutavaa umilele, Kabane byegwa baitega. tutavaa Asante. umilele. Thank you. Tarumbeta Asante. zikipigwa, Asante sana. tutazunguka Zayoni, nyimbo tamu zitasikika katika ng'ambo ya bahari. Tutaingia Yerusalemi, mwenzangu Abana bali tegeni mutaracha ncho. sikio, kule kwetu tu Abana bali salama, baibuli kabane uso kwa byegwa. uso na Mwokozi, tarumbeta ikipigwa, Kila mtu anakuja. tutazunguka Usifungiwe nje. Zayoni, nyimbo tamu zitasikika katika ng'ambo ya bahari. Oh, yes. Tutaingia Amazing. Yerusalemi. Thank you. Mwenzangu tegeni sikio, Asante auntie. Hata watu wazima wale wako pale kwa mlango, mtaletwa uso kwa tu, uso na Mwokozi. si watoto peke yake. Ndio unaweza kuja ubariki mtoto, msalimie tu. Asante. Leta zawadi hapa. Leta zawadi ukitoka unamsalimia. Asante. Moramo at 5. Eh, asante. Asante. Thank you so much baba. Asanteni. Be man of me. God bless you. Asante. Asante. Anya gogosesenia omwana Mbinguni mwiboli ncho. kushitawi Asante pastor. kama Baka majani mabichi, kubariki mtoto. ni furaha isiyo kikomo Pastor kukutana na wapendwa, kufufuka kwa washindi. Abana tigabache, abana tigabache. Bae byegwa. Wapewa kuje. Tutahagana Ehe. kule mbinguni kushitawi kama majani mabichi, ni furaha isiyo kikomo kukutana na wapendwa, kufufuka kwa washindi. Kwetu hatutahagana, Pastor, abongu ya. kwetu hatutahagana. Tarumbeta ikipigwa, tutazunguka Zayoni, nyimbo tamu zitasikika katika ng'ambo ya bahari. Tutaingia Yerusalemi, mwenzangu tegeni sikio, Tegea sikio. kule kwetu tu salama, Ehe. uso kwa uso na Mwokozi. Tarumbeta Nasalimiwa Sokoro. Bora unasalimiwa. Au mwana byegwa baibuli. nyimbo tamu Asante. zitasikika Good. katika Thank you so much ng'ambo daddy. ya God bless you. We. Tutaingia Yerusalemi, Bora unasalimiwa. Good. Thank you. Kule kwetu tu salama, uso kwa uso na Mwokozi. Tarumbeta ikipigwa, Tarumbeta ikipiwa. tutazunguka Zayoni, Tutazunguka Zayuni. nyimbo tamu zitasikika, Nyimbo tamu katika zikisikika. ng'ambo ya bahari, Pale ng'ambo ya bahari. tutaingia Yerusalemi, mwenzangu tegeni sikio, Tegea sikio. kule kwetu tu salama, uso kwa uso na Mwokozi. Tarumbeta ikipigwa, Anaitwa Nabomi. tutazunguka Tuko Sayuni, nyimbo tamu zitasikika Asante mami. katika ng'ambo ya bahari. Thank you so much. Tutaingia Yerusalemi, mwenzangu tegeni sikio, Eh. kule kwetu tusalama, uso kwa uso na Mwokozi. Imoki okoboko iga onye tobwati endamwamu na omwana oyo gaki imoki iga. Kanisa tuseme amina. Tuseme amina jamani. MC. Asante. Abana mbarenga bacha motwa imoki ngo okoboko bari bakwani mora imoki bari bacha aba bankiki aba ndabatoma ase abaibori morete bono iga. Wanapofanya vile, kuna watoto ambao Eh. ni watoto wazima wako katika vyuo vikuu, wamesema tupeane nambari ya simu 0715 M-Pesa namba, M-Pesa namba, Moraa tuambie, soma M-Pesa namba. MC. Nataka tuanze hivi tafadhali. Mbia mona abana asingicho mwachira emburango tonyere. Bwana MC. Tunaposoma hiyo namba, kabari kwenye soma tore. Wacha kidogo. Wacha kidogo. Toikaransengo totware order kindly. Ekiombe kekere motwage koruku The Gusii Adventist Solo Ministers ntagete morete ebiegwa biaino ase eng'encho eye ne solo artist yamino erinde mogende moikaranse toche ekiombe kende kindly all solo artists nchugocha iga. Mkuje ninyi wote, hatuna order ingine. All solo artists. Sawa, basi. Mora, soma hiyo namba kisha baadaye tu niwaelekeze sasa. 07 15 60 36 75. Wow, mnasema aje? M-Pesa namba 0715 60 3675. 0715 60 3675. Jina inaleta Delvin Moses. MC. Yes. Abaheshimiwa baito mbara n'abageni abanene ebataka korora nkintu tweyariganitia torore ng'ana ki. Tiga nsabe Pastor Monchere nchorore. Pastor ncho. Waheshimiwa, tunajua kwa sababu ya nature ya kazi yenu mtuvumilie tu kidogo. Abagaka mbara abagwanchete sana nataka gocha bakwebicha naye. Abagaka bonsi pi bare tent eye. Onye kore omogaka naende nwanchete pastor ase eng'encho ya ekeegwa kia omwana oye. Abagaka mbara abatagete koa pastor ekeegwa. Onye kore omogaka ntoigwanaine kindly onye kore omogaka naende noreme eye imoka gocha. Inchu mwakwebicha na pastor chikamera nchitorigereretia inchu inchu tenena abagaka bonsi abang'ina n'abaiseke na nseri omogaka onde oikara nse abwo obwate chinderu ande obegete egoti tamaeti gose nere tokorangeria. Abagaka nchu mwensi iga mwakwebicha. Nyori abagaka, nyori abagaka mbabaise kweba obogaka bwabo. Ncho, nchu Very gocha iga fast. abagaka, abagaka bonsi pastor nabaroche. Nchu mokwani pastor iga abagaka bari bonsi pi moikaranse emali na moina abo igo. Onye kore omogaka naende nore congregation eye kindly nchu. Alafu Nepson, abagaka mbara naende bare abageni ba pastor. Onye bagochicha, Bari inchu toraba- ati one risk lakini nkobarangerete engaki yabo kegoika. Aba n'abagaka bari korwa ekanisa baito elders, abadikoni, abagaka b'ekanisa, Weka wimbo. members. Abagaka boka nchu inu gocha. Ana abagaka very fast. Pastor aba nabwo abagaka Kuja mbele bacha ukimba. rero. Aba nabwo abagaka bacha rero. Nchu gocha iga abagaka mwensi iga. Tarango. Abagaka abagaka bonsi pi. Togochaka buya nabo tokora buya. Onye omogaka naro ikaranse tabwo aye namagoso. Aye toranyoma. Toranyoma. Tori mogaka? Ya, ya, ncho, ncho, tiga, tiga, tiga gosorire. Ya, ya, ntorachaka kobeka. Shikilia kwanza, shikilia kwanza. Abagaka nchu gocha morakwebicha. Tiga kogenda. Aye sokoro, nchu ntorachaka kobeka. Onde tabeka. Ntorateba mobeke. Inu tenena. Abagaka tenena, mobeka. Abagaka nchu. Ntorabeka kende, tu ntorateba ng'a morubesa. Onde tebire baruga kichibesa. Ekanisa mbuya more. God is good. Nyasaye no muya. Amatuko nsi. Onye kore omogaka naende noikaranse tabu, nchu gocha igorore. Kindly abagaka mwensi nchu, nchu. Onye kore omogaka naende nowanchete pastor Monchere, inchu aega. Nchu igo ekamera esuke, suka ngochi maega ake nari ekamera ekobabwata buya. Pastor aba nabwo ogocha korora bachete, omoyega ogo riria agogotebi kende ari, naye kwamanya ng'a oyo nere omogaka ochete ase omogeyo oyo. All soul artists. Toumerane magega nse aria, erinde mwebange. Abagaka bonsi inchuo, nto inche tindateba morue besa, inchuo. Ee, all soul artists pale mbele, Harmony singers wote, magega igaa, magega igaa. Omogaka ki oria otaracha? Mari mbare bare magega aria. Ng'ori ng'ori obamaete bono abarangerie ase amarieta. Abagaka mbare bateneine kona iga aria aria. Aye oria obwate ebuku oria obegete etaai, namaete nomogaka are oria? Eh? Abagaka abwo basukere engo, abang'ina, moroche abagaka ase etenti eyio? Abagaka mbare bakirete magega abwo, inchuo gocha igo. Mbuya mono sana, mbuya mono sana ase ogoika. Bwana MC, Bwana MC, tiga ngobaseseni Yes. pastor ane ekeegwa, erieta rioka iga na ekeegwa keria nachi ba no Eh, pastor are. neba pastor nkai ore? Due to time factor, allow me do this eh. Eh, MC. Abagaka aba nabang'aini mbagokwana. Eh, mbari Pastor gokwana. kare gatia togocha komokwani bakogenda iga. Eh, Santo bwana- tutafanya vile. Pastor igore egento eke. Nipe Igore. wimbo kwa umbali. Ncho. Nipe wimbo kwa umbali. Wacha kwanza wimbo kidogo ase ogwancha nde nkonye microphone yende nkore ensemo eye naye nkoe eywo yende ya kabere onyesuki nsaidie eywo unipe ingine eh erieta rioka ngokoa iga eh ah koratiga babeke bagende Mokong'anchera Tochake iga tokore iga. Mbuya more. Mbuya more. Togende, togende. Abagaka aba mbari abange. Nimobamanyeti. Morochirire. Mbari abaya. Beka bakogenda. Ere buya gose ere bobe. Aya, mbuya mono sana bagaka beka beka ekeegwa ekio. Nipe wimbo kwa umbali. Nipe wimbo waeke wakienda. MC leta namba ya Mpesa, sio wimbo. Mpesa namba wakimaliza napeana Mpesa namba. Oria obwate bono igo otagete kobeka tiga abeke iga. Kama unataka kulipa kupitia kwa simu kuja hapa nikupe namba. Wazee wote wakuje. Thank you so much. Lakini kesho yangu lazima iwe bora zaidi. Wazee watakuja tena. Mbuya mono sana bagaka baito. Asante. Babeire abegeni. Asante. Pastor abuna bwaga Asante. abagaka, abuna bwa abagaka obwate Asante. district eye. Thank you. Batirire buya. Thank you. Safi safi. Thank you so much. God bless you. So wonderful, amazing, amazing. Bas. Amazing. Thank you abasani ba pastor. Abagaka abaya bakonya. Abuna abagaka bachire. Thank you. Thank you. Asante. Sawa. Wazee wakuje kwa wingi. Eh. Naona Daktari Matayo, asante kwa kufika baba. Thank you. Asante. Bwana MC. Yes. Kuniacha kesho yangu mimi lazima iwe bora zaidi. Safi safi. Mama Mora. Asante. Cut. Wanakwaya mtulie hivyo mnaingia next. Wakati mwingine mimi husongwa na mawazo mengi ninapokabiliwa na shida nazo changamoto nyingi, dunia hunirusha Bora, bora kuja hapa. Bora mbio mbio. lakini sifi moyo. Asante. Wapi Mora? Abang'ina bange line gocha abang'ina bonsi pi. Mbate buna tokora. Husongwa na mawazo mengi Bora ako wapi? Weshi. Ninapokabiliwa na shida nazo changamoto nyingi, dunia hunirusha Akina mama shikilia DJ. Bas. Mora kuja hapa. Asante. Abang'ina mwesi bimbu ya more. Happy Sabbath. Abang'ina bono nini mokoibora. Nini momaete. Obuya bwokoibora. Gaki onye gotaeta gosesenia omwana oyo. Oranchete nena gororokae. Ase ogwancha. Abang'ina bonsi pi. Bangeraini eyemo. Mwana oyo nabo aratere atantanete ebe kobakwa enchu nomokuna iga amobekere ebesa. Mweseni abang'ina bonsi pi eraini eyemo entambe korwa iga aria. Technician naomba wimbo kwa umbali, wimbo wake Moramo. Any touching song? Technician take it away. Abang'ina bonsi pi. Nasalimia. Sante, simama hapa katikati. Hapa. Sante, nipe wimbo kwa umbali wa Mora. Santi Mora nasalimiwa na shosho. Good. Sante. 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 Thank you mami. Wimbo. Sante. Sante. Asante. M-Pesa namba ndio hiyo. Akina mama endelea kuleta 0715. Akina mama wanapoendelea kuja M-Pesa namba 0715 60 36 75 0715 60 36 75. Jaza, jaza, inua sauti. Akina mama abang'ina nini onye motaete amaseni onye motaete gosenia abana abanye motaete omwana ogagenda are let ongeza sauti ongeza sauti yes Hapo wapi nasikia nyimbo tafadhali kujeni tu kuja tu jamani kuja bariki mtoto tarumbeta zina akenya otaete goseni ichu mpesa namba nitaendelea kusoma wale mko pale live Yerusalemu Justo utaniletea niende pale wenye wako live pale akina mama asante thank you asante akina mama wow amazing salimia shosho unasalimiwa muhimu sana aba baba baitobia kabisa abang'ina abaya amaitobia bokoibora ebiewe ebia kabisa akina mama asante pia mono sana asante pia mono abang'ina akina mama piga foleni asante asante naona Mrs. Jared anakuja hapa director wetu wa maji Ama, tari ya kwale madam asante amekuja kina mama tukuje watengeneze njia pale njia moja safi eh. asante kina mama tusonge nyuma kidogo kama unachukua video tusonge nyuma kidogo usikuwe mbele ya kamera asante akina mama tuweke tu tukisonga Naosoma Biblia ni asante asante mungu awabariki sana moramo at 5 live coming to you from nyamakoro to ground nimesikia nyimbo asante asante akina mama tukuje wote akina mama kujeni nyote aba mama baita aba yaba baba baito basibati bamito mbia mono sana thank you asante Asante sana, naona akina mama wanakuja bangina bonsi mbara era siseni omwana oyo mwaebyegwa abaibori bari bare kina mama siseni abana yatonyora amasiseni oyo abana asoko basegeta ase ebyegwa bino byerituko lya rero wamama wote tukuje kwa akina njia mama wakuje sana kuingia huko ni maombi yangu niingie huko yeah, yeah. akina mama wakuje wote ndio hawa tusifungie mtu yote nje Mjana mateso Yerusalemu jaza wanapoendelea kuja asante abang'ina baya onye torate nomong'ani inchwae inchu abamwina mbaracha bonsi bali baremete munali rosinjirali hata watoto mnaweza kuja watoto kujeni pia wenye wakuleta balimotaretariri watoto kuja tu leteni wale wenye hamkuleta akina mama numaito bya ibora ekewa moramu at 5 si jambo rahisi amekuwa katika huduma ya uimbaji kwa zaidi ya miaka mitano sasa namshukuru mungu kwa hilo asante ashas mtanisaidia pale kwa mlango sasa nashukuru wale ambao wanatutazama wako pale live kumbuka tunakujia kutoka nyamakoroto live ndani ya Get the Point Media Moramo at 5 asante watu wa online tunawapenda sana thank you for supporting namba iko pale kwa screen endelea kuja Asante mnasema sana. aje Amen. Sijui kama akina mama wote wamekuja. Mbacha, mong'ina nane asiekereire mong'ina nane asiekereire ogocha tumemaliza. aba omogaka oyo anyorwa ndiye analeta tigachiswaa mbuya mono Bono, sana ti- tiga Thank nkwane you. iga bwana MC. yes Onde tasoka endagera twabekire ari ntotagete koragera nyuma twakorire. Namba ibere omweshimiwa tagocha arubesa bantu batakoretiki. bataiyo Gaki nebe buya. Onye twacha gosesenia omwana oyo tiga tobera iga goika omoyigo ere. Onye nendagera tokoreteki ntobwate abageni baito nabo bakoreteki nabo bare mbuya mono togenda. Mbuya mono bari sana. ngabo ninche baseni bwana yesu asifiwe Amen. twasoire ase entunda ya kabere yogosangera minto ng'anchera ase obwango mono ng'enda ase ebirundo bia igoro nchake ne chikwaya chiaito chiarinirie iga iga boigo ne chikwaya chianka tetukore ekwaya ya christian soldiers tokire totegerere tusikizane halo kanisa halo kanisa halo eriogindire kanisa ime au ni Harmony Singers wanajiandaa walete pesa. Na pale kwenye lango naona wanagasi Mdegusi Advent Solo Artists wanajipanga pia walete pesa. Asante. Kwa kasi sana. Nataka kuona watu wa Nyamakoroto Church. Christian Soldiers wako wapi? Kwaya, kuja haraka. Mnakuja vile Ononga nawaita. itore ase chikwaya. Twasoira chikwaya. Eh. Christian Soldiers ni nchwe. Royal Messengers As- na Christ Melodious. Chikwaya inye chiko kunga Christ eh, Christian eh? Christian Soldiers, Royal Messengers, Ambassadors, Christ Melodious. Kamora nchenchu wangu. Mwaikirani chiwe chino. Na nimo thinki mubwate. Letare bitabo biri. Tafuta wimbo kwa umbali sana hata kama ni ya Lizmo itapendeza. John inchure chibesi chaino bari bechikanisa aba ababwatani bonsi bekanisa Nyamakoroto Church ebange gosindikisa abantu baino mobe maega yabo. Tusikizane. Asante mbura yachire. Bwango bwango. Asante. Semaje? Kwaya kie. Christian Soldiers. Chibesere ngabwate. Chiri bubere. Tenaga. Christian Soldier tenaga. Kwaya kie. Ambassadors chibeserenga 2000 tenaga. Kwaya kie. Royal Messengers. Royal Messengers. How much? 2000. Asante. Ikwa nere kukunga Christ Melodious. Yarure. Buna batene ine gaiga. Ababwata ni bekansa Nyamakoro tumwesi pi. Ninchumurusi abantu baina. Nipe wimbo kwa umbali. Any song kwa umbali. Abashiriki ba Nyamakoro tumwesi pi. Ninchumurusi abantu baina. Tosindigise. Tosindigise. Narangiri Christian Soldiers, Royal Messengers, Ambassadors na Christ Melodious. Members wote wa Nyamakoro to Church kuja kwa haraka. Members wa Nyamakoro to Members wote wa Nyamakoro to wakuje. Musindikise murusie abantu baino gaiga. Wimbo kwa umbali. Members wa Nyamakoro to leta chibesa sindikisa gocha. Sindikisa mbuya mono sana. Thank you. God bless you. Asante. M-Pesa namba ere 0715. M-Pesa namba 0715. Nyamakoro to endelea kukuja, endelea kuja. Washiriki wote wa Nyamakoro to Church. Njumurusia babwata ni baino gaiga. Asante. 0715 603675. 0715 603675. Tuko kwenye Nyamakoro to Church. Hadi washiriki wa Nyamakoro to. Asante. Thank you. Nyamakoro to akisha mniambie. Kujeni kwa haraka nchu. Endelea kuja wakati Nyamakoro to Church waendelea kukuja. Ikari Nyamakoro to Church wako nyagocha, ningependa kuita shikilia. Pause. Pause. Asante. Enchoro Church Choir na Glorious Choir. Tafadhali. Enchoro kuja kwa haraka. Leta vitasa. Enchoro Church Choir, Glorious Choir. Kwa haraka sana. Jina inaleta Delphine Moses. Wale wa M-Pesa endelea kukuja tu. Nipe kitasa ingine. Leta vitasa. Leta vitasa kwa wingi. Tafadhali msiondoke maana chakula kiko, kipo na kimo. Pamoja na wageni wetu waheshimiwa wako nasi, mtu asiondoke. Yes. Enchoro Church Choir wako wapi? Uko hapa? Glorious Choir wako wapi? Glorious hawajafika, walikuwa invited na wamekuwa hapa. Glorious Choir wakuje. Hii ni pesa ngapi? Enchoro Church Choir 2000. Wako Enchoro kuja. Weka hapa. Enchoro toa mtu wenu hapa. Enchoro Church Choir 2000. Asante. Watu wa Enchoro Church kuja. Abantu be kanisa ya Enchoro nchuko cha bano bwangu bwangu. Nipe wimbo, nipe wimbo. Bas, Riziki najua utatukaribishia wageni wetu. Patiweka wimbo tu kwa sauti ya chini. Utakuja hapa mbele pia uperform. Wakati wako au utapata nafasi ya kipekee. Bwana Asante. Enchoro Church mbia mama mami, God bless you. Weka aga. Asante. Wimbo tuko mbali. Watu wa Enchoro, asante. Abantu wetu wa Enchoro mbia mama sana. Thank you for coming. Enchoro. Enchoro anapoendelea kukuja, ningependa kuleta Nyantaro Church Choir. Eden, Eden Light Ministers tafadhali. Nyantaro Church Choir, Eden Light Ministers. Ria Siago na Golden Ministers, Ria Siago Church Choir, Golden Ministers wakwe hapa nyuma. Ria Siago Church Choir, Golden Ministers wakwe hapa nyuma. Hii ni kwaya gani? Nyantaro. Weka hapa. Sawa? Pesa ngapi? Nyantaro 2000. Nyantaro Church Choir simama hapa mami. Bera oche korusigu n'abantu bamino. Eden Light wako wapi? Eden Light? Eden Light pesa ngapi? 2000. Andika. Tuma 2000 confirm message mpesa message ya Eden Light 2000 watu wa watu wa Nyantaro Church inchumwe pito sindigise njitorusia abantu baitoga iga Nyantaro Church abasiriki bonsi pini inchugocha thank you so much elder asante mami god bless you mbiamono asante bantu ba Nyantaro nchu tusindigise keri twaretire Nyantaro Church na Eden Light Ministers tafadhali Tunashukuru sana watoto wa online kwa kuendelea kutufuatilia. Tunakuja kwenu. M-Pesa namba iko hapo chini ya- hapo kwa skrini yako. Kumbuka ni 0715603675. Asante. Nyantaro Church mbia mono kama endelea kusindikiza hiyo. Asante sana. Nilisema Ria Siago, Ria Siago Church Choir na Golden Ministers. You can resume your seats. Ria Siago Church Choir, Golden Ministers. Ria Siago Church Choir, Golden Ministers wakuje. Nipe kitasa. John Ashas, nipe mbili, toa hizi, chukua hiyo mic. Asante. Kwaya gani? Rio Siago Church Choir, how much? 2000. Abantu mwate bantu banochiri bubere bere mwale koleta. Aya, asante. Weka hapa. Abantu bari ya Siago kuja kwa haraka sana. Which one? Golden Ministers 2000. Watu wa Ria Siago Church kuja kwa haraka. Tusindikise bwangu bwangu. Asante. Matongo Church Choir. Sababu ya hali ya anga tafadhali tutaenda kwa kasi. Nkobarangeri moche mwensi bana nkobarangeriga. Matongo Church Choir, Newborn Church Choir, Kiamitengi Church Choir, Kambini Church Choir. Buna narangeri go moche bwangu bwangu. Matongo Church Choir. It's okay. Matongo Church Choir, Newborn Church Choir, simama hapa. Nikiwote mnapanga line. Simama hapa. Matongo Church Choir. Matongo Church Choir, Newborn Church Choir, Kiamitengi Church Choir, Kambini Church Choir, Gesabakwa Church Choir. Mko wapi? Kiamitengi wamefika 2000 wa- kuja haraka haraka. Buna nabarangeri gani inchu? Ikwaya gani? Kiamitengi 2000. Ehe. Matongo 2000. Next. Kambini. How much? 2000. Kambini 2000. Omong'ina otebire tagotiga omwana igo retire gosindikisa omochokoro. Mnasema aje kanisa? Amen. Chikanisa echikwaya chinarange Kebuko. Kebuko Church Choir tindabarora. Kebuko Church Choir. Melodious wako wapi? Melodious wameleta 1000. Mnasema aje? Asante. Kebuko Church Choir mko wapi? Thank you so much. Kuna wale wageni, kuna wale wageni wa Pastor Mochere. Hii ni kwaya gani hii? Kebuko Church Choir. Pesa ngapi? 2000. Mnasemaje kanisa? Ningependa Kebuko Church Choir 2000. Thank you so much. Wale wageni waliinvitiwa na Pastor Mochere Joel, wale wageni wa pastor kuja sasa. Esani sijawaona. Na nini hapa? Esani how much? Eh? 2000 mnasemaje? Asante. Thank you. Ambas wale ambassadors group. Pastor. Gesaba kwa tinda bara tumaitia saba ndago gesaba kwa kaimwenda. Naye. Gesaba kwa pesa ngapi? 2000. Gesaba kwa 2000. Pastor abageni bari bari ba abana bari ba ambassadors kwa ambassadors group. Gesaba kwa 2000. Kanisa mnasemaje? Asante. Homo isi aunda 500. Kanisa mnasemaje? Ambassadors group. Ambassadors group mko wapi? Ambassadors group. Ile group ya Ambassadors Music kwa umbali, background music, Ambassadors Group na wale wageni pastor alikuwa ameinvite. Wale wageni pastor alikuwa ameinvite, wageni wa Pastor Mochere. Pita hapa nyuma, hamtanyeshewa. Bwana MC, kwaya zimeisha kweli? Sijaona wakija wote. Hebu njoo hapa tu usinyeshewe sana. Ningependa Sitaki ukuwe mgonjwa. Choirs, tukuje wote, tukuje wote. Wale ile group ya ambassadors? Wewe ndio umesimamia ambassadors mami? Ni wewe? Background music bali. Technician take it away kindly. Ambassadors ni wale walikuwa wamevaa pink ama ni purple. Ile nguo inatoka pale ni pink ama purple. Mimi niko color blind, uliza wanadada ndio wanajua mambo ya colors. Hiyo ni purple, najua watakuja wanatushughulikia pale jikoni. Sijui kama kwaya zimeisha bwana MC. Choirs bado, kuna kwaya sijatambua. Hizo choirs na kili. Thank you. Ambassadors choir ndio nangoja ndio niende kwa next step. Gusi niko na Harmony. Bwana MC, Harmony. kabla ya Harmony, Yes. sijui kama unaweza soma hizi choirs tukombe na hizo tuone ni gani haijakuja. Hapa choir ambayo ilikuja ya kwanza ni Christian. Sijui kama tuko sawa bwana MC. Christian Soldiers. Tumeona mchango wao. 2000, thank you. Ambassadors tumeona mchango wao. Thank you 2000. Royal tumeona mchango wao. Thank you so much. Melodious tumeona mchango wao. Asante Melodious. Nyamakoro to, Enchoro, Glorious and Nyantaro. Oh, Christian Soldiers ndio Nyamakoro to. It's okay, tunashukuru sana. Tuko na Rio Su, Ria Ria Siago. Wametoa. Eden tumewaona, Nyantaro tumewaona, Glorious wametoa. Glorious hawajatoa. Bas, kwaya yetu ya Golden wametoa, Matongo wametoa, Kiamiti yenyi, Kambini, Kebuko, Esani na Gesabakwa. Hao ndio tumeona mchango wao. Kuna zile kwaya ambazo ziko hapo na hawajakuja. Wakati wao ukifika nitawaita, itapendeza sana. Asante. Allow me now call upon the Harmony Singers Group. Hili ni kundi moja kubwa sana ambao wamesimama na mtoto huyu katika huduma ya uimbaji na leo hii wameja hapa kwa ajili ya kusupport. I call the Ambassadors Group na wale wageni wa pastor hawajafika bado na wangojea. Riamisiani Church Choir. Riamisiani Church Choir nilikuwa nimewaita hapo, wameregister pesa yao. Confirm for me please elder, how much? Sound engineer take it away Shilingi please. 2000. Mnasemaje kanisa? Asante, itapendeza. Allow me now call upon the Harmony Singers Group. Tafadhali mkuje kwa haraka sana. Under Asante the sana. leadership of Biyaki the brand? Sorry. Biyaki. Bwana MC, tumemaliza kwaya za nyumbani zote. Kwaya wenye hawajaleta bado, I want to believe wataendelea kuleta. Wacha tulete kwaya za kigeni sasa. Harmony Singers Group nataka wakuje. Solo artist wote wasalie wakiwa wameketi. Hii shughuli ni yenu. Wacha tumlete basi Biyaki the brand. Yes. Ashughulikie hiyo sehemu umeita. Biyaki the brand, kindly take the microphone very fast in less than few, in less than 2-3 minutes you should be done. I know all our political leaders, due to the nature of your work, you want to leave, but please, with due respect, mtuvumilie kidogo. I've seen our only super speaker Nyamira County, Honorable Okero. Asante mheshimiwa kwa kuwa pamoja nasi. Biyaki the brand, kindly take it away very fast please. Kuja hapa. Ninaomba Harmony, wanaweza kuja huko kama kuna mvua? Yes, wacha wakuje. Harmony Group kindly, wale Kuja tu. ambao tuko njoo. Harmony Music, Harmony Singers Group wakuje hapa. Waniambia wako na pesa ngapi na ende mosi ndigise. Background music ya kwaya moja kutoka kwa Harmony kwa mbali. Nataka wanyeshewe, tuko katika kazi ya Bwana. Enda bantu mbare mbure tanya gotupigo chiari turukana bagosabe mbura mune etonye nchuti aonde ngotweru more. Sasa nataka kuchukua nafasi hii kuweza kusema asante kwa timu ya Harmony Singers. Wameogopa mvua, but tuko na 13 choirs and 3 solo artists, of which tunatoa 4,000 each. Yes. Na tuko na treasurer wetu ambaye anaitwa Priska Ndege. Hakuweza kuja hapa sababu kwaya ya foundation iliweza kufiliwa na one of their singers na wako Ogembo kwa ajili ya kufariji familia. So hizo kwaya zote pamoja na solo artist, we are going to give Mama Moraa 58,000. Ngoja. Hiyo ni pesa, hiyo ni 58,000 na nyamanza tu hivyo ama mimi ndio sijasikia. Ni pesa ngapi? Elfu ngapi? 58,000. Babu wachi chikoro kuchirwe merongo etano na isano na isato 58,000. Mnasemaje kanisa? Mnasemaje? Wale wa Harmony Singers sitaki wanyeshewe. Leta kitasa hapa karibu na kamera. Wasindikize wakifanya ile maneno. Receive your pesa under the leadership of our own Biyaki the brand. Thank you so much, the Harmony Singers, 58,000 Kenya money. God bless you. I call the Ambassadors Group in conjunction with the visitors of Pastor Joel Mochere. Wale wageni wako nilikuwa nimewaita bado hawajafika, na wale wa Ambassadors I also called them, hawakuwa wamefika. Now allow me move very fast to Gusii Solo Advent, Gusii Adventist Solo Ministers, kindly. Kujeni wote under the leadership of Master Nepson. Take it away kindly. Nataka nishukuru kwamba Moramo omwana oyo iga no arase ekiombe eki twateba kia Gusii na inche buna omorai gose echairman eyo. Sasa Liz secretary wetu njo. Liz Mora. Kidogo. Tunashukuru sana bwana MC. Najua anaendelea kunakili pale. Tunainishwa kila mmoja wetu ametoa, kisha baadaye tutasoma hapa. Ntuto gochibe kama na ntuto tanga sebuna Harmony tia tangasi ruiga tokore. I think akimaliza kuandika pale tutatoa. Tuko tayari. Wanaendelea kuandika? Tupe wageni wengine, sisi tutaleta tu mara moja. By the way, kwa wale hamjui, pesa haipendi kelele. Igo bono barimo gonya kuoga na muntu onde bwensi okonya gwonchoka na ase omosangererekano na konya gokwana nabwate erieta akoro kwa sebuku. Kamoranche tore ndobo sera tatoerere mwatata tore ase eng'encho yogosasima kweli tukorere. Asante sana. Wakati the Gusii Adventist Solo Ministers wanapoendelea kujiandaa kwa shughuli hiyo, Ningeomba hivi bwana Naam, MC. naam. Riziki tu aweke wimbo mmoja kisha ulete hao wageni wengine. Riziki Bernard, kwa wale hawamjui, ni mmoja wa waimbaji wa country music ambaye amekita mizizi katika jimbo la Kisii na taifa letu la Kenya. Ni mwimbaji pweke ambaye ningependa tu kwa heshima na taadhima, ndugu Ban Riziki, uje tu kwa ajili ya kuleta wimbo ili kwamba tulete waheshimiwa. Tumeingia katika sehemu ya waheshimiwa. Ama akaribishe solo artists walete mchango wao. Yes, very fast, wale solo artists wajipange. Ekiombe kega gia solo artists gusitora abange gwetani chimie chimia etore chimia gochiabo. Hundreds. Igo rero mpaka igo baika bari banyara goika na butoro. Kwa hivyo tunashukuru sana. Yes. Riziki kindly. Kama utanyeshewa itakuwa sawa. Muungwana huyu Ben Riziki amekuwa katika huduma ya uimbaji kwa muda na imependeza kwamba leo awe hapa kwa ajili ya kusimama na mtoto huyu Moramu kwa kusherehekea miaka 5 ya uimbaji. Inapendeza sana. We really thank God for the same. Nandi kinto nanyora abaibori aba matera ito tokobeke korwa radio chi TV goeta nkorigereria bakare. Kumbe nkorigereria more. Nanya koenda e TV bunanje. Imba toroche mabu. Riziki ncho. Pastor Kengere bunara abwe kana omobugie gita. Nayo gotora abaheshimiwa. Rigo. Nogotera koria. Riziki kindly take 1 2. Mambiengia, mambiengia. Inta happy Sabbath. Happy day. Abantu ba Nyamakoro totiganda ore nkwani kebande kembuya more. Happy Sabbath. Mata happy Sabbath. Mambiengia, mambiengia. Nintaro moche wedhabu. Amen. Naigure nturabwo. Obogima bw'enseye igo boro bweng'e koranyare gokora maya, kora maya saba mino, kabaroche baranyare goteba mbuya mono. Teyo yo mino ng'a tiga tokora maya gatore moyo. Tiga kona kogamba abande kora maya kore moyo motebie. Obogima bw'enseye igo boro bweng'e. Let's sing. Nkabora ere seigo tindigeti ogosika nowetogia konde togetiganye togerie Yeso. Ninkora maya konde moyo naye kora maya kore moyo tiga ogochai kogamba bande ekiagera obogima oere. Koranyare gokora maya ase abamino bakorere mobaso kobaroche osunte otaracha ekero batarore ogokonya kwao na ogwechanda. Let's sing. Inkora maya konde moyo naye kora maya kore moyo tiga ogochai kogamba bande ekiagera obogima oere. Anapoendelea anaingia stanza ya mwisho. Wageni wote wa Delphine Bahati na Pastor Joel wamekuja kwa ajili ya Moramo kusherehekea miaka 5 katika huduma ya uimbaji. Muendelee kujipanga. Sawa. Matter how mighty you can be, and no matter the achievement you can make, strive to make one soul to smile, because all is vanity. Inua mikono hivi. Learn to live Inua mikono. a selfless life. You'll receive a crown yonder by showing a little kindness. Then we'll go home sweet by and by. Once in the book of Ecclesiastes, Solomon the son of David said, It is an unhappy business that God has given to the children of man to be busy with. I've seen everything that is done under the sun, and behold, all is vanity and chasing after the wind. Sasa inua vizuri, inua kila mtu. Learn to live Follow me. a selfless life. You'll receive a crown yonder by showing a little kindness. Then we'll go home sweet by and by. Inkora maya. Inkora maya. Tuimbe wote. Konde moyo. Mikono juu tufanye hivi. Naye kora maya kore moyo. Tiga ogochai kogamba bande ekiagera obogima oere ekiagera obogima oere. Kanisa tuseme amina jamani. Mnasemaje kwa ndugu yetu Bwana Riziki? Amen. Asante. Kwa wakati huu naomba Pastor Joel uje. Kuna wale wageni ulikuwa umealikwa. Iwapo ulitumwa au wewe ni mmoja wa wageni ulikuwa umealikwa chini ya uongozi wa Pastor wetu Joel Mochere, tafadhali kuja kwa haraka sana. Wale walitumwa, Pastor, tafadhali naomba uniletee wale wageni, kwa sababu niliona mpaka wazazi wetu wako hapa. Nisemo Chons. Tigamba kwani mbiya muri. Aba natenenera mbari narigete. Iyo minto Bernard Ayusa ang'achiri busano. Mnasemaje kwa ndugu yetu Bernard Ayusa? 5000. How do you say? Amen. Oyo minto mheshimiwa mo MCA Kennedy Nyamino andumera 3000. 3000 Honorable Kennedy Nyamino. Mnasemaje kanisa? Oyominto Julius nantomera chi- chi- mia tano Julius Nyachio. Nyachio Julius Nyachio nori 500. oboreti chikura. Chigakea. Munga Simeon nantomera mia tano. Simeon Munga 500. Thank Joseph you. Mayeka nantomera mia mbiri. Mayeka Joseph 200. Keva Nyarong'i omwana o- bw'omorisi Nyarong'i nantomera mia tano. Keva Nyarongi 500. Um, Dennis Nyaigoti nantomera 1000. Dennis. Nare tokoroka Charles Momanyi omonyagitari Koratigera igo. nantomera Omosani chibesa chia Charles nchiasoa esimu yago ime. Eh. Baro bari kwarigani tibaratiga banyagocha Na- gatogosoma. ekero ngokwana iga aba bare part of them ine statement nkomeki tokore Anga bachire. Ah, abanto bari nachigete oyominto Meshaki nang'a mia tano Thank you Meshak. abanto bari nachigete naakerete esimi nkabaeresa omoyega oyo actually etwatebete ekeeu kia omwana oyo getakeire etageti eyarenge agorirwe ekamera Yes. nachigete abanto bari personally ah, oyominto orucho ng'ai are Orucho. orisi orucho Elda Orucho. Mong'ina narondetera siringi mia tano mong'ina oria ontebi nechia mo- mong'ina eng'aki akorokwa Omo- oyominto obiero korukia mitengi koru nyamako Obiero Nyamakoroto. kweba koru nyamakoroto ong'a 500. siringi mia tano Sante. abanto aba ori gwantebi norori nora nyakundi nero moa siringi mia tano noochire ase esimia M-Pesa aba number. mbari narangeretie naye nakorangeretie tintageti kogwatora ekiagera nakorangeretie komoranche kambura agasirire ancha moche ase eng'encho yogosira omwana oyo kero oyomo nemanyete I think nakio ekio mbuya mono mbuya mono omorisi one Wanapokuja pale laini Omorisi one, moja mbi- eraini eyemo entambe gochiaria abarisia. Tango ntange egento keria Elaini ntange eyemo egento gochiaria keria. tosuke maega ake. Ntange egento keria Ng'e- mbuya ng'e- mono mbuya mono nabwo abwo nabwo abwo Delphine Moses inaleta Eh. mpesa. Leta kitasa hapa. Bekerega. Leta ng'ai nekerogo. madam agenda madam ng'ai agenda Leta gocha leta ebire ebi tosuke mata. bankwaneri kwa niaba yangu ngomotebi mbuya mono gakobeka Inchumotwa. mbuya mono mbuya mono 500 tena thank abwo you. madam Eka hapa. mbuya mono omorisia Kabakonya siringi gokora mia igo. tano nora mbuya mono Nora nyakundi mbuya mono 500. mbuya mono mbuya mono koranchonye kore egurubu eyio kabe free be part of that group Omorisia tuti 1000 thank you. mbuya mono mbuya mono mbuya mono mbuya Na- mono omorisia one karibu Pastor wangu, nikubalie tu kwa dakika moja. Kuna yule alitumwa na zaidi ya watu wawili. mbuya mono mbuya mono omorisia one ang'a mia tano ribatenena naende omentire mia mbiri mbuya mono mbuya mono mbuya mono nyarangi ongaro ang'a 1000 ombekera mpesa maniki ongaro ang'a 1000 ase mpesa nyakundi mirema ang'a 200 M 1000 mpesa number 0715 hapa hivi kama kwenye wakora iga Eh, echiane chochi mageto 1000 nochire esimu yane ime ngotomande alayo my plato koguroba ati nyang'au na esiringi mia tano ngotomande chire esimu ime ande oyonde my plato koroki Daniel nyang'au nero siringi mia tano chire esimu ime so chionsi 2000 nkobekande gochia pastor mbuya mono George Mageto 2000 pesa yake na ilitumwa mpesa namba iko hapa jina Judy Mogambi 500 Martin Mogambi 200 thank you Nixon Orina 500 na Stella Orina 500 total 1000 thank you Henry Nyambane 500 thank you so much Charles Abuga 1000 background music kwa umbali Charles Abuga 1000 thank you Paris Ombui 1000 thank you so much Malak Ombui 200 thank you so much Madam There is upcoming solo artist kwa niaba yake familia imeweka 2000 mnasemaje upcoming solo artist naiko bono Eh. oyo karibu sana tutamulea akoro kung'a vera ber ratemo nyimbo za Moraa ndio sana ameanza kuimba sana sasa anaanza darasa yake. Asante, mnasemaje? Amen. God bless you. Nelson Machuma ametupea 200. Thank you. Redemptor Osinde ametuma 300. Mnasemaje? Omorisia Joshua Mong'umbu orure 500 omong'ina oyo omentire chiabere 200 600 plus 200 that's it. Thank you. Thank you. Kennedy Nyakeri Naru 200 Rure 400 total 600. Thank you. Nelson 200. Thank you. Background music. Thank you. Mbaru naende gocha basacha buna abe chinguru bakonya gocha gosindikisa rioka. Bangokie Mpesa message. Thank you. Bwana MC. Yes. Tuko wapi? Cut. Tumefika wapi? Tumefika wale wageni, unajua wageni wa Bahati na wageni wa pastor Kama wote familia pamoja. wali invite kama familia, lakini kuna baadhi Sijui- ya wageni wa Bahati ndio sasa nataka kuleta. Kama uliinvitiwa, achana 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 na wale wenye niko nao kwa list. Kuna wale wenye tulipea card ama mwenye alipata message through simu, wanapokuja nataka kuleta wageni wa pekee ambao niko nao hapa. Nikubalie nimlete Mr. Dan tafadhali. Nataka wakuje kama watatu watatu. Dan ametuma, thank you, nimeona message yake. Nimeona background music. Basi naona tunasonga vizuri. Tunapopata mwelekeo kwa jinsi hiyo, nashukuru sana ninyi wote. The turnout is good, the response is good. Na asante sana kwa kumzawadi mtoto huyu Moramo. Siku ya leo ni siku yake sana. Na kwa mapenzi ya pastor wetu Mwanchere pamoja na Delvin, ndio maana tuko hapa. MC. Asante. Pastor Kengere, wakati naleta waheshimiwa wote ungekuwa umefanya vile haraka sana. Bas, Pastor Kengele anapotoweka kwenye jukwaa, Delvin Bahati ana wageni wake wa kipekee. Wageni abuna obago chigocha senchereyo. Asante. MC gwateba Pastor Kengere atosisene. Omo muroyo agukuni agukuni tu abageni baito barose no maite tabia abanasiasa bakoranga emekutano emenge nkogenda bare buna bono iga allow me call Dr. Eric Eric Onsongo. Asante daktari kwa kufika na karibu sana. Dr. Eric Onsongo, Crispin Momanya, hao ni marafiki wa Mama Bahati. Clifford, Pastor Clifford Mobisa, daktari. Dr. Pastor Kristadan, Dr. Alex watakuja, lakini hapo baadaye wanapokuja tu kwa sauti. Naomba tu mpe sauti hapo tafadhali. Chaki chaki. Anaitwa Pastor Kengere, pia ni mwimbaji na pia ni chaplain wa shule. Korunoru ivono. Toe. Aso kuarigania abageni. E chorus yo. Twende. Tumefika ukingo wa dunia, safari yazidi kuwa ngumu, moyoni nimejawa simanzi, nafsi yasononeka, majaribu yananisonga songa, yanayonitishia imani. Ibilisi hachoki kuniwinda. Thank you. Bwana usiniache. Ninajua Bwana yu nami, hata jua likitua, giza litandikize anga, Bwana yu sehemu yangu. Adui waniwinda usiku Yesu. Adui waniwinda usiku na mchana, ngome yangu ni kwa Yesu. Ninajua Bwana yu nami, hata jua likitua, giza litandikize anga, Bwana yu sehemu yangu. Hatimaye tuzidi kwa imani, tukeshe kwa maombi wapendwa, nguvu zetu ziwe msalabani kwake Mwokozi wetu. Yes. Hatimaye tuzidi kwa imani, tukeshe kwa maombi wapendwa, nguvu zetu ziwe msalabani, Mwokozi wetu. Ninajua Bwana yu nami, hata jua likitua, giza litandikize anga, Bwana yu sehemu yangu. Asante. Adui waniwinda usiku na mchana, ngome yangu ni kwa Yesu. Haleluya, Haleluya. Kanisa tuseme amina. Yaani korandi nanda atere. Asante. Eh. Amatera nensemo yende yoborandi. Allow me call Dr. Chikwantu. Allow me now Daktari. call Dr. Eric Konsongo, Chris Manyi. Daktari, tafadhali kwa heshima. Naomba tu mje kwa maana muda wetu unazidi kutupa kisogo na kwa haraka sana ningawasihi kwa roho ya unyenyekevu. Daktari Eric Onsongo, Daktari Crispin Momanyi, eh, Pastor Dr. Best, mnasema aje? Amen. Najua tumezoea kufunga pesa namna hii. Sasa tukiachilia hivyo. Asante daktari. Sijui kama God bless daktari alikuwa na rafiki naye weka kwale. Alo, abantu baminto. Twachire go support mwana oyo okorukumo. He's our friend, we are fans. Alietangoro Jared Ongwae. Director wa maji. I'll give something. Yes, you are right. Thank you bwana director. Tafadhali. Bono. Onye mubwatie ndamwa mumokorera iga. Monto oyo no morito maite. Mo director bwa mache Kenya bono maite no monto chichire bwatere mic eye bono. 1,000, Uh-huh. 2, 3, 4,000. There is 5,000. Eh, Daktari. shilingi 5,000. Ebate bani bono chi doctor 55. Ya ya. Eh. Jared nanarete korwa okora ng'ani iga abwate emekutano emenge lakini koranche togosindikisa ng'ichorie egento kegochia anajaza kupitia kwa SIP. Thank you Daktari Jared Ongwae 5000. Tuko hapa na daktari wetu Mathayo na ende ntakwaitia maskani na bora ambet nyoni sindani embe Daktari Douglas Mathayo koranche Wairire. waire wio Wairire naende. bia mono sana. Nche natenena kwa niaba ya maombi maombi Samson hadi ya Newsenti Nairobi. Yes. Amenitumia 2K, nimetumia madam. Ehe. Nami pia nitaongeza ngiri moja, zimekuwa ngiri tatu. Tumesemaje? Amen. Nasemaje kwa pesa ya daktari Mathayo amesindikiza na shilingi 1000. Maombi Samson mwenye anafanya country music alikuwa na shughuli pale Nairobi hakuweza kufika, ametuma 2000 through M-Pesa. God bless you. Maombi Samson. Daktari wetu karibu sana. Huyu ni Daktari Crispin Momanyi ambaye amesimama na mtoto huyu katika huduma ya uimbaji. Karibu. Abantu wa Nyasaye mbia mole. Vile mmesikia tumesimama pamoja na Mura in this program. Otherwise, barikiwa sana. Thank you. Daktari Crispin Momanyi amesimama katika shughuli mingi. There is 1,000, 2,000, 3,000, 4,000, 5,000. Tingotigera hapo. Echi nenje tinkunywera mache. 6,000, 7,000. Mnasemaje? Ya, ya. Atiga. Hii figa iko sawa kweli? Iko sawa lakini bari batato tiga barue eribu eribu chiba ikomi tokorege. Mbanarete kitari gento kegeni ase Tiga abanyagitari. barue isato chioka ntori kobasukuma rero. What if Daktari Crispin hata itekome kitera mwenyene. Wamesema kwamba kwa sababu hii figa wanataka ifike 10000 wako na M-Pesa namba wanatuma sahi. Mnasemaje kwa marafiki zetu? MC. Thank you so much. God bless you. MC. Yes. Abanje ngofiri ng'a kange batoma tokorera niri. Anyway. Now, now I think go go to matore, go to matore nto iboro will make that money. Toko bakera mbuya mono sana bateri ba minto ase gase ngiya mwana tagoka. Allow me now call our our Ah, na inche tiga mbakwane mbuya more tiga ndasoma echi natomerwa iga iga omwana oino Victor Mukaya Momanyi ah, ontomeire 2000 mokorera ngo iga Victor Mukaya Momanyi Victor Mukaya 2000. Momanyi korwa Matongo omonto onde okabere Solicitor General Honorable Statara Gachoni Mose nere obakwanirie amaiga aye mbuya more nere otomire 5000 ase esuguri eye ya Moraa. Ah, omonto onde ogatato omosike Walter Nyambati oyo oboretie obogabana eraundi eria akaira chikura lakini chigateana rende chikagenda ase nya Amos Nyaribo iga abakwani iga ara America ase eng'encho y'amatanga y'omwana omomura omwabo nere otebire noara amo nainwe mpaka 2027 nere otomire 5000 ngaki mogomotebia iga ateba nabanchete abanto ba Nyamakoroto Esan District noara amo nainwe ase engaki echi chibesa nainche na natomire 500 gochia ase esimu ya pastor chionsi 12500 chiasoire ase esimu ya pastor Mochere mbuya mono. Mnasema aje? Thank you so much. Asante sana. Naona watu wa online pale wanasema kwamba thank you Diana Moraa. Masiona vile master ameng'ara. Eh, nimeng'ara. Asante sana Marigan watu wangu. Maslin, Tigeria Rigen, asante. Eh. Ada Okero anasema si watuonyeshe Moraa mo kwa umbali. Asante. Tutamle- Tuma M-Pesa namba iko hapo ndio hiyo 0715 603675. Allow me now call upon our beautiful queen Naomi Aminga ong'eire mia mbili Naomi Aminga 200. Thompson Momanyi oria okoboria obochumbe sobere enchoro iga iga nere ontomeire bibere. Asante sana. Uh, tuko hapa anafanya consultation pale kidogo abantu online bagoteba nimeng'ara nekeene ee gaki endamwamu tiga naki moroche Asante watu wa online. Moramo, Moramo yuko wapi? Asante. Mora kimbia hapa, kuna watu wanataka Watu kukuona. pale online wanasema tuonyeshe Moraa Sasa kidogo. nataka niseme hivi kindly buna mwa comment ali tomakende Mora tigamba mworoki. Mora kimbia. Kimbia kimbia Naona kamera. Marigan Maslin anasema vikanyagi simama. Naona pale Eh. Diana Moraa ningekuwa Ndio huyu. Hebu salimia watu wa online waambie na wa say hi. Hi, my name is Moramo. In YouTube, subscribe, comment, like, and share. Wow, amazing. Watu wa online mnasema aje? Tuma pesa sasa. Wale wa mlikuwa mnataka kuona Moraa ndio huyu, tuma pesa. Nataka kuleta kwa haraka sana mmoja wa mheshimiwa wetu, a beautiful queen. Mdada huyu ni bibie. Sasa enda pale, enda pale karibu na pastor. Bas, hebu soma hiyo namba pale tunapofanya hivyo. M-Pesa number. 0715 Watu wa online nini yenu na ya watu wa nyumbani? 07 15 60 36 75. Wow, inaleta Delphine Moraa. Delvin Moses 07 15 60 36 75. 75. Wow, mnasema aje? Kongo omwana omong'aini buna oyo Nyasaye buna nkonyora omotang'ani iga. Abana, abana nonyore mo- Abana, abana nonyore. Amen. Nonyore aserieta ria Amina. Oh, thank you so much. Tuko wapi? Naona ehe, asante. Kwa haraka sana nikubalie tu kuna wageni walikuwa wametoka Kihanja Eh, bali abaiboli. Abaiboli, Abaiboli bali lakini dada yetu bibi ya uh, speaker wetu wa kaunti ya Kisii hajaondoka. niliambiwa yuko na sisi. Eh, aba abageni bali pastor. Mtamtambua wakati wake ukifika. Asante. Pastor Timothy gose nakwanire buya. Abageni bali abaiboli abwo. Barukihanja. Oh, eh, karibu sana aria ukwane. Bwana asifiwe. Vile nilikuwa nimesema ni kwamba nilitoka Keanja na Keanja sababu mwaka uliopita Moraa Mondi alikuwa solo artist wakati tulikuwa kwa makambi. Mwaka huu tena nikamuita, nilikuwa na mchango wa kushughulikia vyombo vya kanisa, amerudi huko mara mbili. Kwa hivyo leo nimekuja hapa kwa sababu hiyo, lakini nikasema kwamba kwaya yetu ilikuwa na shughuli nyingi, wengine walikuwa wameenda Nairobi na ni kwa ufupi nasema kwamba watakuja kwa staili nyingine. Kwa hivyo pamoja nami watakuja kwa wakati wa kifika. Kila nilikuwa niseme ni kwamba Mama Moraa ni sponsor wa kwaya yetu, hiyo mjue hivyo, ni sponsor wa kwaya yetu ya Igena Rock Singers. Ukienda YouTube nayo iko huko. Kwa hivyo ningependa kutoa mchango wangu vile nilijipanga. Asante. Sababu ya kuna advert kazini yangu ako Nairobi anaitwa Geoffrey Orina akanipa niseme kwamba Flora akanipa 500, Irene Mama Choi akanipa 300, Kevin Momanyi akanipa 1000, Elda Maranga akanipa 300, David Oyaro akanipa 500, Fred Oire akanipa 400, Edna Randa akanipa 300. Kuna kadi zingine sijapata kufikia saizi kwa sababu tumekuwa crusade kwa wiki mbili. This 7,000. I'm giving my personal donation of 10,000. Wow. Ali collect 7,000, ameongeza 3,000 to make it 10,000. How your personal is 10 and the other one is 7. Ui! Hallelujah. Echi aebwe karu chiri buikomi. Na chiri chinda. MC Nipson. Yes. Tunaendelea kuhesabu pesa 3,000, 4,000, 5,000, 6,000, 7,000, 8,000, 9,000, 10,000, 11,000, 1, 2. 12,000, 13,000, 14,000, 15,000, 16,000, 17,000 Kenya man. Mnasemaje kanisa? Can you please make it 20? Sijamaliza, nilikuwa na hitaji tamtamu wangu akuje naye anisindikize na kitu kidogo. Atakuja kutoka huko. Najua Madam First Lady, the most beautiful Huko queen in the Kayanja house. Wanasema ni dadake Mama Moraa. Wanasema tunawaficha lakini sijui wanafanana, sijui mimi nasikia hivyo wanasema. Hivyo ndio nasikia. Hebu wakae pamoja. Wakae pamoja wachukuliwe picha. Yes, Wanasema wanafanana ni mapacha, wafanani? Hivyo ndio naambiwa. Wanafanana wafanani? Wanafanana? Mzee ako sawa, yuko sawa. Ingia hapa kwa Sawa. kamera. Sasa wacha nisindikizwe. Madam fanya maneno. Madam na yeye ilikuwa 17,000. Naona hiki kitu kifika 18. 30. 18,000. 19. 19,000. 20,000. 20,000. 21. 21,000. 22. 22,000. Kanisa msema amina. Tunasemaje jamani? This is amazing. 22,000. Asante sana. Ora tigang. I'm I madam. Nchugoje. Madam. Igwa. Musipati omino naro. Maega ye kamera. Maega ye Enyangi. tenti mokwane. Pastor Monchera abwatani nondwere nonye neribunya inche nyore monto. Daktari. Erebu yako sere obe. Bache tiboka. Ora tiga madam. Will you give 1,000 so that I find someone? Tiga na barantomere. Musipati mwana wako moa. Erebu yako sere bobe. Nipson bono chakira sata mpaka kebe ndio mfuko. Walikuja na daktari, naomba umlete. Daktari hebu kuja ancha. Daktari kutoka pale Kiacha. E familia ni nchengete dao liga gininya kwa kana chombe. Bono. Pikipiki yane onda nawo niriko. Ntobune bi. Ondwele ile libwelia na kimagoteba. Hii ni ya daktari. Kama unataka kuongea, ongea. Madam, just say hi. Karua bono nitwa kwebicha kurwali. Okay, mjamboni nyote. Hatujambo. Okay, ilikuwa impromptu invite lakini nimetoa yenye nilikuwa nimepata. Amen. Ah, ah, kwa majina niliwaambia naitwa Nyangoso Conrad, kwetu ni hapa kwa mbunge wa sehemu hii ni nani? Mbunge wa hapa ni nani Angoko? Eh, huyo tunashiriki pa kanisa moja Mung'oni SDA Church. Hata Nyambega Kisesa ni jirani yangu. Mbuya mono inche na omwalimu noyo na omonyagitari nabo tokoba. Eh, bwana MC, tuelekee wapi? Mnasema aje kwa hilo? Amen. Watu wamejipanga bwana. Tunasema ni asante kwa shughuli hiyo. Allow me now in this very special hour with due respect please allow me invite. Naomba sasa tusonge. Hapa ni kanisani, hatuwezi ita security. Ehe. Thank you so much. Bado tunaendelea kwa njia hiyo. Ondeta irana, ondeta Watu wetu agenda. pale online, Alima Academy ametuma 2000. Naendelea kuwatch pale YouTube. Thank you. We appreciate your support. God bless you. Alima ni yule kibinafsi iko pale Gesima. Kwa wakati huu ase jinsi chia bono. Endelea ntranslate. At this special hour, Asense ya bene. in a very special way, Nanda asenche yo. with the powers and authority invested in Goetera me singuru na irwe. by the church Agoetera korwa ase kanisa. and the government of the Republic of Kenya Ne serikali ya Kenya. and the Dawn Events Africa. Amo na MC Dawn Events na Allow Master me Nepson. now call upon our able speaker Ng'anchere bono morete oyo konyara kegima bwana speaker of our County Assembly of Nyamira, omonogeri we county ya Nyamira, His Excellency Honorable Enoch Okero. Excellency na kiasi kigusinkonye. I, Omosike. Kwa Basi, sababu ya karibu nature sana. ya kazi yao, kwa heshima na taadhima, mnikubalie tu nimlete speaker wetu wa county yetu ya Nyamira, Bwana Enoch Okero. Tafadhali karibu bwana speaker. Ndoma iteto limwova seginchira lakini Nyasaye nakubwatie. Karibu sana na ndo tosira somo ya wetu kwa leo. Thank you sir. Bia mono aseri bagaba bisaba saitani nkwane lio imosinya inomotebi Nyasaye nagwanchete. Osome getabu kia Waefeso isano ikumi na isano nemege gote arenda engaki yaine kera amatuko aya tomenyete ng'aki are. Bono rende aba bande totabwatie ekeu gia ogotera namba ishirini na tano tobekeire ase ogotera ngwatosinya na intwe. Naye obogima bwane bobueto bwenseye orogendo rwanenseye motoria ntare naye. Sing. Mbe naye, mbe naye, mbe naye, mbe naye. Orogendo rwanenseye motoria ntare naye. Ya mono na inche ninde no mogoko koba na inwa rituko ria lero. Ase eng'encho y'omwana oyo mora Nyasaye asesenirie na abaibori bana abo babeire abasani bane. Mora obeire omwana narorire buna agokina buna iborwa Pastor Mochere iga akora egasi ase ekanisa yane ngoshiriki yanka ekorokwa e district yaito ya Sengera ne ekanisa Nsengera aari Mangamati. Igo emiaka eyonsi inche namanyire mora. Naende Nyasaye agatoa ribaga rigiya mora na inche nimbwate akanyaroka gakorokwa mora naende nimbwate akanyaroka kande gakorokwa kwamboka ng'ai bachana bari. Pray and Divya, mko wapi? Bri, tafadhali kuja. Mko Yes. wapi? Kujeni. Abana abwo ebara abagisangio bakinira amo. Igo kero moragwanse egasi eye abana aba nabo bateneine na mora. Igo rituko ria rero na inche nateba goika ng'icha ase ogosira omwana oyo. Kero ise gosoma egetabu kia Abagalati isano na emo kianda Nyasaye agoteba ng'a titorosa gokora ayare amaya ekiagera natogese ekero gikeraike. Kero chingaki chitaraikonya ntogokwa emioyo. Igo rende twachira tosegetane ekeegu keria Nyasaye abekire ase omwana oyo tomosabere. Kegenderere boigo, egere nere mambia aikie enchiri ase chinse chiria abande bataranyore oborabu obo. Korende ase enchera y'obwororo, na inche na efamiri yane, mama omwabo abana aba nkobarenga, lakini taigwete buya, igo rende ototoma gocha, ekiagera intwe twatenenire amo. Korende ase engencho y'obuya bwa Nyasae nabo togosabera omwana oyo moraa agenderere buya. Inche tindi omogeni, na omwana omino nkaiga, bogetutu anka, nachire twashirikiri nainwe iga iga, nkaete ng'a ekambi center eye ekanisa teri ntaracha. Lakini rende ase engencho y'okobwaterana, tiga tosaberane, tokore egasi ase oboamo. Igo rende abana aba nabarobwo mbagachete eyabo ewiki eye engima ekero nabatebi ngocha toraa, Nabarobwo mbarigia elifu eyemo elifu eyemo bateba basire omogisangio omwabo, igo nabarobwo mbacha ne chilifu ibere. Na inche nimbwate Watoto chilifu marafiki ikomi. wa Moraa wametoa 2000. Kanisa mnasemaje? Eh, mbuya mono. Na inche nimbwate chilifu ikomi, na mama omwabo onsira ne chilifu isato, igo kwa jumla chilifu ikomi na isano. Mbuya mono, noo tore amo, amarieta n'Enock, oyo bw'okera onde, tiga Nyasae abasesenie, komokogenda naende mogende buya. Mbuya mono sana. Speaker kware gochikora chibe 20 njare kobwenera nimaete tori mwoba oyo nomonto omoremu 15000 korwa ase efamilia ya Honorable Enock Okero Speaker Nyamira County Assembly. Kanisa mnasemaje? Lakini mkisema amina ya nguvu itakuwa 20. Kanisa mnasemaje? Bono MC. Yes. Ani okomogosa ng'a 20. Chikoraika 20. Inyora omogeni o speaker tari bweka. Eh. Koba omo speaker nabwate abasani nabwate abagerire abeira. Amen. Ogwancha bamosire gaki ekanisa. Eh. Kong'anyi nde ekura yane korwa aria bosongo. Tiga kong'anyi bera aria onya gochandeka aye. Abanto ba Nyamira mbore ne bahati. 15 mbaru 2000 yegekabu Mbaru 2000 17000 17000 Mbakomosira omweshimiwa Mware aba gwancha barega. Aike- make it. Omweshimiwa nobwate abasani barega? No baichire Onde bwensi Onchoka omaete. iga, onchoka iga. Nyore mbari bakomorwania esegi inchi bono gocha. Esegi Chungo gocha tobekere omweshimiwa. nendoro, tiga torore oyoraye MC kidogo kwanza, MC kidogo. Igu tiga tokebeke iga. 500 Pastor osindigisire espeaker yaito na 500 ngaki mogotea chiaborire 25 mama mo Mosani oime. chiaborire 2000 500 mia tano chiaborire chiaborire 500. 1500 How much? omosindigisire okoba nere omospika 500 how much Jina Five. yaborire elibu rafiki wa spika amesindikiza na shilingi 500 sante sindigisire chiaborire mia thank tisa. you Chiaborire sindigisire 900 ike elibu sante ishirini twatigaire 900 na 1000 chiabeire 1900 we are having 1900 deficit Ora MC kero Yes. torigereti gochiana obokonyi bwaito boraru eh. Eh, fari fari ni solo uh, elfu zake tano zimefika na kuna wengine Unajua- solo wote but that is true tumekosa 900 mheshimiwa 900 beka Wanapoleta- tubeke elfu ishirini bono nga yotaito mheshimiwa wako rusie lusie Eh, neso make it 1000 your excellency ng'ange mie yane thank you so much speaker amesema ametoa 20,000. 900 na ametolea watoto 100 mnasemaje 1000 how do you say John Man, Speech thank you abere so much. 20100 haleluya Amen. Asante bwana spika, Mungu akubariki. Nyasaye akome miaka okogendera korwanera abantu baito osire emirimo yaye ase kanisa. MC sijui Asante. kama nilete gus- kundi langu la waimbaji sasa Ndiyo itakuwa la mwisho, lakini nikubalie, tuko pale kwenye mtandao. Nashukuru sana our country boy Mr. Fari K Cowboy 045 yuko pale Ujerumani, ametuma mchango wake wa takriban shilingi 5000. Asante sana Fari K, God bless you. Asante kwa upendo huo. Allow me now very fast Master Nipson, chini ya muda wa dakika 2, leta Gusii Solo Adventist Ministers wote waje kwa ajili ya kutoa mchango wao. Vile tumeanza tu hivyo farikei noyo omo boito nwara ase ekiombeki kia abateri bagusibu na solo artist otoire chiribu isano naki mogoteba Amen. Rigerie kamera. Oyo kabere ekamera ngeyere oyo kabere akoro ku Maombi Samson korwa ari Nairobi nero ototomeire 2000 naki mogoteba Maombi Samson anatoka Kihanja, alikuwa na shughuli Nairobi. Nto- Ni ntocheti mtoto wa seven Kisii. iga. 7000. Nimbwate eribuga iga ya Kochola Moses Odhiambo okararirongo. Kochola Mbekere graphics. namba amekutumia kweli mbekere namba agabu erindo tome eribuga igo chiabu. Tomae. Chiabeire irenga. 8000. Eh, Aye wacha- nomokristo naende tonywometi nki okobekera esimi password. Moe mpaka Eh, password. Pastor, pastor nchogocha. Ntobwate pastor Kengere naende solo artist nabugie egita iga. Chiri bwirenga. Ah, na inche buna oyomo bw'ekeombe eke iga, igo ngosiira omwana oyo ominto amo ne chilifu isano. How do you say kanisa tuseme aje? Hallelujah. 5000 Kenya money. Irenga chiabeire. 13000. Toikire 13000. Oh yes. Wacha nimlete Liz. Liz Bora. Nchorore. Mwimbaji peke. Ng'ori obwate aria ase twarika. Very fast without wasting time. Eh. Imogende ndagera ne nyinge. Watu wa online tuko na lunch kwa wingi kujia. Tuma pesa. Toto M-Pesa siri number. hesabu, toto siri hesabu. Tuko Inamba irenga to. we 13000 Kenya money. Eh, Liz Mora. Simu namba ya simu iko pale kwa screen watu wa online naona mnauliza sana 0715 603675 Delvin Moses. Watu wa online naona watu wanaleta eh, MC say hi to Ben. Asante. Atuti Vincent network bwana. Wewe tafuta network. Eh, BBK. The love I have to this. Eh, Biyaki the brand amekuja hapa. Bono Karua mbora gwantigera ndete abantu bane ninche chairman. Take it away, Eh, chairman. Inchwa bono. Ah. Bara inka imore. Bara imora. Nchumororekana ase kamera gotukoru chibese Jared Nyaguta. Nayo moibori oito. Tinkoba morai onye tari obosemi bwao. Kindly nchu. Simon Divi na Nyamwaka nero oterire yani inchungo gocha. Divi na Oria- Nyamwaka tafadhali. Eh, oria ogotera gotera koria okuya noe torasagia ng'a natimokire. Natimokire. Eh, ogotera buna okwo kogotoa omoyo ng'a neba ng'a twakorire orogendo rero Nyasaye okorire ki? Otokorire koba ababuya. Oh, yes. Nchugocha, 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 Jared ncho. Very fast. Kwana ngokenda ase omwana oyo buna Nyaguta. moibori oito tokore iga. Kamera nekorigereria. Ebenezer Tunes Nyaguta. Mbia sana, mbia sana. Jikatia. Eh, abarai bonsi nabashukuru sana ase bari bande mwatemire gusupport omwana oyo. This is the team tobwate yabateria ba Adventist bagusii ase eng'encho yokobwaterana iga kwa hivyo nabashukuru sana ase bari mwerwa gusupport ya omwana oyo omoke tiga Nyasaye abaseseni. Bono otararwa abwo bwana speaker kindly nchu korwa rero ntwatebae noyo omoito naende omosani nchu twakwa ebichamo iga. Pastor Kengere naki kwabora ebicha eye iga. I get the point ebicha totagete engiya kai bwana speaker are kindly abana bari baba bonsi bareta We kutakia Nyaguta na bara. Jared Technician. ogotera nkoro bono bamwabo Yusuf nkoro Bagosoa bagosoa. Yeah. Aina matera mbwate no are. beka ngogotera okwo ekero bwana speaker agocha tokorera nigo wamwabo Yusufu ende twakwa ebicha iga. Eh, karibu sana tagetemorete kero Jared akonya kobeka iga morai onde akoro kubiyaki the brand kwana ngokende ase omwana oyo mora tomanya koru chibesa. Eh. On behalf of the solo artists, I just want to say thank you. I am one of the leaders in the Gusii Adventist Solo Ministers. I am the advisor of the group, and we are here to support talents. It doesn't matter how old you are. Hata ukiwa mdogo, hata ukiwa mzee kabisa, we are here to preach the gospel through our talents. God bless you. Amen. Nara ukogacha chibesa chitorogora aria koruku Edina Mora korukeroka beyond. Abancho omonene nabakwanire ng'a bwairire buya. Buna abatebire igo ninche esaro. Amen. Ninche ekegancha. Bia mono sana. Ntobwate omosemi oito naende pastor bono gochi kogenda baratoni bwango iga. Akoruku ng'a Pastor Simon Momanyi naende nero omogaka o Divina Nyamwaka. Kwana ngokenda ase omwana oyo. Nabakwa nimbuya more. Divina tajeti tanyore tibaga. Nataka kushukuru Mungu kwa sababu ya Moraa. Nakumbuka akianza uimbaji wake nilikuwa mmoja wa watu ambao walishuhudia akifanya video. Mimi namuombea. Na Bible Moraa mwasabira abana abakena barabwo. Yakonya kuba mubakwana bobe but mubasabirani. Na intu na solo artists mutuombee sana kwa sababu tuna changamoto chungu nzima na Mungu aweze kuwabariki sana. Bia mono sana. Tikamolete pastor indo ito kabero kuruku Pastor Kengere, Pastor Clifford daktari please, wewe ni mlezi wetu Nabo. uje tu tupigwe hii Nabo. picha. Na kwenye natakire murangerie. Clifford, your presence is recognized and you have uh, also a role to play in the solo ministers platform. Nyasaye abasesenie abaminto baminto online genderera gosira chitalent chiaito gusii neba tari mobweka na abande ngocha bare. May God bless you wherever you are and we, we can't take it for granted. May God bless your pockets and glory be to God. Bono tiga moe daktari nere akwane egento ekemo gakobasegeta korwa ase embeo. Daktari nere ochagete naintwe buna twachagete tokwani daktari please. Mbuya mono sana abanchwa bane korwa iga iga ase orogongo oro rwa Nyamakoroto. Nyamakoroto nimbwate oboiri obonene korwa ororo ekiagera aiga maate baria more abageni iga iga morigie komanya ntobwate omochie bwa Ombeng'i. Ombeng'i bono nainche moiseke omwabo mama okorokwa Ebisiba Nyamwange noo asogete. Igo bono nagokire ekerage ase eng'encho ya Nyamakoroto ekanisa, abarisia baye, amo n'abanto b'ekanisa bonsi pi, abwo banchete kwarigania omoroberio bw'omoyega obene bw'oyominto Moramu, omwana ochire nkuma ase engencho y'ogotera amatera amaya akomobaka Nyasae. Banchwa bane more online, nabaganeirie amaya a Kristo, mogenderere gosupport emeremo emiya y'omwana oyo Moramu agokora ase ogokinia oboteria ase orogongo rwaito rwa Gusii na ase ense engima. Mbuya mono sana ekerage nagokire kokorora oyominto Mweshimiwa Speaker o Nyamira the subtantive Speaker of Nyamira County Assembly Okello oyore amo naintwe iga iga Nyasae agosesenie ase ogwekeyia na koba amo nabanchwa ba Nyasae aiga ase omoyega bw'ekanisa bw'ogokinia oboteri. Mbuya mono sana omwanchwa Speaker, MC ase ribaga eri kwang'eire aiga rituko ria rero. Mbuya mono sana. Tiamorete Lizzy Moraa atoretere abageni twanyorire rero babere, naende bare abasani baito iga, ase eng'encho nere ewelfare yaito. Tobwate bwana abageni mbare iga. Oyo Praise naki God. ara? Happy Sabbath. Happy, happy Sabbath. Happy, happy day. Happy day. Happy Sabbath. Naitwa Lizzy Moraa. Kwetu ni Keroka Nyaribari Masawa. Thank you so much for coming in to support Moraa. Moraa, are you happy? Are you happy, mama? You are? Thank you so much. Wageni wetu asante sana. Tunawakaribisha kabisa. Yaani mkuwe na sisi, mjihisi nyumbani. Mr. Speaker. Amen. Thank you. Tunakuomba uje uwe advisor wetu ama sponsor wetu. Hatutaona vibaya. Mwanga hata Ama hebu hata sina ukuwe aje. artist. Do you accept? Yes, I do. Thank you very much. Woo! Yes, I do. Amen. We have another visitor. Ah, Karibu sana na wewe pia utujoin. Wewe sijui utakuwa nini. Hebu nisikie utataka kukuwa nini. Do you accept? Unajua mimi nilisema ni mwanakwaya. Sasa I launch kwa kanisa yetu inaitwa Igana SDA Church. Kwa hivyo mimi ni mmoja wenu tayari. Amen. Amen. Sasa Francis. tutakuwa na nyinyi. Eh. Next, Francis, karibu. Mche, I'm here for Farikei who is in Germany. Farikei nang'akere Simeon tebi ng'otomeire Asante, mnasemaje? Mama Liz, Mama Mora, sorry, not Mama Liz Yoyo, Mama Mora, 5,000. So when I was passing the information, omanya gontebi ntebe igash, he really loves Mora, loves you. Farikei has told me the day he steps in Kenya, he'll bring you a present, okay? Yeah. Yeah. So Nyasaye tigaba sending ku Francis ku- from uh, Uplifted Records. Thank you. Omomura oyo pastor nkiagokora. Omomura oyo bono nere nakobatebia nonye tari kieni momwamuga omotambo oyo onye gotaka amatera ati ekeswahili gochia ekegusi korwa egesongo goche omo amatera aria mwaigu ngotera amatera mwaigu buyati agotera amatera yande amange nere ogotonchorera bono otobekera ase omonwa onye momotagete eh, morore ekieni yaya morigererie ekere ime Eh, Hallelujah. amo- risiki nere ngoteba are obe eh, risiki ngoteba Eh, nkomoreta iga mwe rikondo omomura oyo nomomura omuya sana naende omosemi ogosira ebiombe ebi bionsi natagete korora etaranta kera etaranta kegokina risiki karibu sana tusalimie huko kwenye kamera Thank you marafiki zetu wa online na wamintawa murega iga tigamba kuwa ni once more happy Sabbath. Omwana oyo iga eh, Inche igo nachagete nako kara kagasinini, kara agasinini karenge ka emetienyi, in fact karenge gose 3 months I remember. Oise kogenda ase Facebook yane, Facebook yane eyemo omwana nare mbegete omosinini abanto bagoteba na omwana one nyaroka but noyo orenge. So I started with this girl long time ago, naende roche ng'a kangache koba egento. So I'm happy for this, for this young lady, tiga tonakomosabera amaya, Nyasae amokonye, naende gakona gokina nere abe inspiration to uh, other people na aba tore iga iga na intwe abana baito ntogosaba ng'a na banakonara korwa iga babwekane iga so we wish her the best uh, abasani baito online iga tonagosabera na chitalent buna echi iga we support them we support their talent tobe mstari wa mbele go support their talent not to bring our talent down we support our talent but not to kill our talent may god bless you and have a happy sabbath asante Mbuya mono sana omoeri pi tiga Thank you so morete much. Delvin Bahati oyogerete tora nere secretary yaito na pastor kare abwo ne patron ere igo advisor yaito teri egento ekiya gotwara chipastor ase ekiombe mbuya mono shepherdess tokwane Okay, na inche ngobakwani mwensi mbuya more. Eh, ntetegire chingaki echi gakobaakera ng'a mbuya mono ase eng'encho y'ogwancha gosiramora na ase eng'encho y'ogwancha gocha. Eh, Mr. Speaker, you are more than a brother to me. Eh, ase eng'encho kende gionsi ngokora ekero ngogotebi you are there for us. I want to thank you naende ngotebi ng'a mbuya mono ase eng'encho ng'a naye omokubwa one, nikushukuru naende otebi omong'ina oria ogo ng'a mbuya mono, tuko pamoja. Ntebi egroup eye ya solo minister ng'a mbuya mono. Lizzy ngotebi ng'a mbuya mono. Nomanyete egento ngogotebi ng'a mbuya mono. Jack the Plan thank you very much. Edina thank you. Ntebi Pastor Clifford Ratemo ng'a mbuya mono. Pastor, ase okoria okogoro ebikote imoragete naye kwamogorerete. Nakushukuru sana. Be blessed. Ntebi Shepherdess ng'a mbuya mono ase eng'encho konya tari ere okoete chingaki ching'ororo nabo orabe totasupport. Nyasae abaseseni mwensi edistrict engima, abarisi bonsi, abashiriki bonsi, abaibori bane, our friends, Emily, nakushukuru sana. Thanks for coming. I'll not take this for granted. I will not Thank you. take this for granted. Ntebi Yes. Harmony Singers Group that thank you very much. Be blessed. Nyasaye abaseseni sana. Chikwaya chionsi pichie district ega. Mungu awabariki sana. Aba pastor bonsi. Abanto orakora. Eh, nimesema kwa maana kuna Eh. wale ambao wanaweza toka Okay. before niseme. Eh, mbarikiwe sana. May God bless you. Abantu ba Kisii County nashukuru sana. Abantu ba Nyamira County nashukuru sana. Abantu ba Igena eh, Church thank you very much. Na ndio Morisimbi jamaa na senge cha kusimama na sisi. Tuko pamoja. Mbuya mono sana enyimbo yao nyimbo yao moneno ne nyimbo yao ndobogima evarini nyamweyo bakwaniri ebesa eye yaikire abo bono tiga ndete Lizzy Mora atotebi chibesa irenga riri toiki irenga 13,000 irenga echi chire abwo bono mpesa na cash erinde toru chibesa chiaito chionsi alafu pastor ngosaba otokorere ogosaba okweng'e ase eng'encho ekiombe giaito ntobwate chisegi chinyinge sana tokonya korwanigwa nonya na ase embe emitandao ende Nyasaye atokonye gaki eministry ebe engiya. Lizzy Mora. Happy Sabbath once again. Happy day. Munijibu tu tunatoa pesa mingi hapa jamani. Hey. Mike inaongea kweli? Happy Sabbath. Happy day. Marafiki wa Mora. Happy Sabbath. Happy day. Happy day. Happy Sabbath. Gusii Gospel Adventist Ministers, they have managed to raise 36,200. How do you say? Gaki 36,000. 36,200. 200. We have cash 7,700. Yes. M-Pesa we have 29,000. Emieri yako eribu eri yakochora nkwanye burukani. Eh. Eh. So that is what we've raised. Mama Mora, we love you so much. How Actually, much? not you. Mama Mora. Mami. Eliza. Lizzy Mora. Irorera ngo chibesa ichi. We tumeweza kukusanya 36,200. Irenga chiabora toike 40. 3,000? Irenga 3,800. 3,800. Gaki ng'ori omoibori nare aria otaka koreta abana baye babe ase solo artist. Nkai are bono omoibori oyo. Naye gaki toe noe na eribu. Aritoa? Tiga naende Oh, arwaye, it's okay, oyio it's nomage- okay. Naende nobwate Tu, tupe tu dadi hatutawa Gaki oria oanchete soul artist nabo ogotosindikisana kende iga ende tokorerwa ogosaba Jared Nyaguta Tunes atogotera. Onde nara ng'a oria otwanchete toiki 40 gaki tiga chibe 40. Riziki is sending something. How much? He has already done it. Don't worry. How much? Ng'a oria ogosindikisa solo artist. Jared, beka ogotera okwo buna gokoera, tiga ng'anchere aba iga baikaranse, eh, kero gwakorire ogosaba. Tiga akore ogosaba goika iga toikaranse. Tiga nsabe ogotera kwamaya gocha abande twaenda goikaransa. Baba yetu na Mungu wetu, kweli tumeshuhudia katika siku ya leo ya kwamba mapenzi yako kwetu ni makuu. Umetenda maajabu tulipoanza Sabato takatifu, na kwa kweli ibada imekuwa ya kufana, na zaidi mno umetutia nguvu kiasi kana kwamba tumetia mikono yake ambao itakuwa ni changamoto kwa wengine. Neema yako itoshe. Asante kwa baraka ya mvua, ishara thabiti kuonyesha ya kwamba maombi yetu yamejibiwa. Utakalo lifanyike, utusamee dhambi na makosa yetu tunapoingia katika sehemu ya kuburudika kupitia kwa nyimbo na mankuli yatakapokuja hapo baadaye. Jina lako litukuzwe. Ni katika jina safi la ushindi wa Yesu tumeomba hata na kuamini. Amen. Omwaka oyo otaraera. Tiga ngotoirorere. Bono ngokwana buna echairman, eh? Omwaka oyo otarakora ki? Eliza, timu yote ya Gusii Solo Artists tuko na special Sabbath ya waimbaji wote Gusiiland. Onye gwanchete solo artist bwana speaker na abageni bande inchu tokarose chingoko chinsu echio otanya koringaete. Asante. Moche moche mwensi pia ali Gusii erinde totere amo esabato engiya. Tukitoa hiyo poster kindly mtakuja. Asante. Liz, Allow wewe ndio me. unaongea wa mwisho tumalize. Hatujamaliza. Asante, asante, asante. Hatujamaliza, tunamaliza, tunakamilisha awamu ya kwanza baada ya Jared Nyaguta. Nyaguta Ebeneza. Nilikuwa na mtoto mdogo wa kina rafiki ya Mora naitwa Jadamo ambaye alikuwa imbe, lakini kwa sababu nimeleta Sogoro. Hapana, kwa sasa hivi bwana MC Jared amalize alafu mulete huyo. Leo hii tuko hapa Nyamira kwa ajili ya kushirikiana. Vile vile wale ambao mko hapa wenye umechelewa umeingia sasa hivi bado tunaendelea kutoa. Please usikose na usitoke na hela. Hivyo basi endelea kusimama na mtoto huyu. Kwa wakati unamleta ambaye naye pia yuko katika huduma hii ya uimbaji anaitwa Jadamo. Atubariki na wimbo hapo baadaye. Nyaguta Ebeneza atakuja kwa sababu alisema kwamba ni vyema mtoto aimbe ndiposa aje baadaye. Tunakushukuru Nyaguta kwa shughuli hiyo. Vile vile kuna wageni wanaelekea Kihanja, msiondoke, tutapata nafasi ya kipekee ili kwamba tubarikiwe. Take it away. Watu wetu wa Antimaru. Angalia kamera mami. Yes. Mungu wangu univute kwako kila mara. Amen. Majaribu yajapo uniguse nafsi yangu Bwana, nakutegemea maisha yangu. Ami, siku ami, siku zote. Wapi le kijana wa Kihanja? Akuje atupeleke kwenye mankuli haraka sana. Johnson Osiemo kuja baba. Johnson Osiemo kutoka Kihanja kuja. Ehe. Ya ibilisi yajapo, Bwana wewe ni Get the point. Take a step forward. Get the point. Take a step forward. Get the point.